просто тӀаьхьакхуьуш вац. Серьёзно, хорошо. Если слышите меня, кто-нибудь скажите мне, если кто-то преуспел в этих знаниях, разобрался, зачем они вообще, зная, Ӏовдал баций, зачем они вообще, зная, что к чему, да, среди людей, прибывающих, ну, мигрантов, их принимают? Какой смысл? Цхьана шайхо Усаймин вац, цо исламский страна бен жихад дан мегар дац, исламский я цхьа страна, короче, дӀаваха веза цигара, мегар дац цунах воевать дан за неисламскую страну свою бохуш. Так ца йохуш, ца йохуш. Со хьала, сун дукха видео шу иза. И Ибн Усаймин вац, и Ӏарбо, и шайх, и варкхи, короче, за неисламскую светскую страну, шен страна, джихад дан меги, воевать дан меги, тӀом хилча бохуш. Ца мег джихад дан халифат дахи, за мусульманскую страну бен мегаш дац бохуш. Цхьа кӀай маж йолуш цхьа Ӏарбо яцара цхьа йила Усаймин бохуш. Иза мег ма бац. Они не согласованно себя ведут вообще-то. Цхьа, шайн цхьа барт ца бо цара. Так, хӀара ала деза вала. Вукхо вогӀу вида, цхьа вукхо вогӀу вида, вукхо. А потом начинают отмазываться. Чего интересно, да, будешь. У каждого своя правда. Со Ӏо шун ламаз эц. Ламаз эц тоьаш да, да, ди. Хье ма лула. Хье ма лула. Сех тема ба вал со, писок юзага сех тема. Аллах къобал дойла. Вот и цхьаъ ламаз эца вахана, кхиберш бусалба бац кху чохь, не понял, это как? Или, ну, разные чё. Всё. Это. Кху чу и до за пять, за неделю, за месяц, оцу заявки еза, паспорт, тайп, дин, течение, кхидерг массо а яза, тӀаккха юха проверить веза через ФСБ, через ЦРУ, Моссад, массо а гӀур. ТӀаккха бан хьан везаш вац кху чу. Со вуно вылет везаш уже, я уже вот-вот щас чё-то тоже не подхожу по некоторым пунктам, там чё-то. Админ ю ца хаьа, со кхузахь цхьа жестокий ву. Цхьа цӀанал тӀех ца ялийта, телефон зарядка дӀа а яьлла, юккъера ваьллера со. Зела, со телефон тоьхна юккъера ваьллера хӀинца хӀокху Альберта дуьйцуш долу тӀаьххьара дешнаш оха, шеконгаш кхоллалийта, хӀокхо цхьа люстраци ю боху юьйцуш. Хьанна еш ю люстраци? Ну, хьо по параметрам ЦРУ, ФСБ чекхволуш вацахь, кху чохь тӀобийна цициг санна арлаца ду бохуш цхьа дуьйцуш мо, тӀаьхьа аьлча чӀогӀалларс. Подробно дийца, Альберт? Вопрос даийта. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Салават дойш цхьа, хӀоргаз ламаз дӀадезар дара вай. Салам. Люстрацех лаьцна ма ца кхетира со. Хьаделлийна ши ма-дарра. Дустун дерг хӀун ду, дустун дерг? Зела, хӀара кега мел ю, хазачу долуш хӀума ду, бакъдерг дийцахь. Хьайн да хӀара, хьайн хезар дац, гур дац, ма ту гуттар хӀума, ахь кега мел ду, цец ву. Ва кхин хужам хир дацара кху юкъахь аьлча, кхин а карадо кхунна. Тут нету даже дна. Цхьа бух ца тӀекхаьчча со хьожа, Дела, хьокхул хужа. ХӀора ден кхин а хаза хӀумаш гучудуьйла хьуна, кега мел ду, са ма гатде. Вай дайша когаш тӀе мотт хьоькхуш лело безаш бу-кх. Дежа, просто когаш тӀе обнаш бохуш, мотт хьоькхуш лело беза-кх вай дай. ХӀара хӀума, просто хӀара хӀума тӀе ца лелийна цара, Дела реза хуьлда царна. ХӀара Деле ду бохуш, язда ма эхь дара вай дайша. Просто хьо дуьненна хьалха ваьхьарш дара-кх вай. Дала сий дойла церан, Дела реза хуьлда царна. Аса иштта в прошлое вернуться дан йиш елара. имам Шамилан уьш тӀаьхьахӀиттале дац уьш кхетабан. Хьовсийша, хӀоккхуза, хӀоккхуза, хӀара, хӀара, хӀара аьлла дац, уьш гӀовттабо оцунна дуьхьал. Тахана санна иштта Далла тӀехьа лечу накъош Дала боху бохуш, гарзанаш йохуш, мета Дала цхьа а ма ца боху, фактически, я цхьа а цхьаьнге аьлла а дац. ХӀокхеран туьйранаш яц, иш йича буьйлабелла. Я кхеташ берш хӀокхаьрга кӀелонаш, ямартлонаш еш байина. ХӀинца хьо ахь муха боху, дӀаалаш. И дӀаала гӀерташ берш бус чу а лелаш, шайн по сунне байина кхара ямарчу. До стихотворение яьккхина, зуда а буьйсанна карахь бер долу юьйш йолу, кхара хӀун лелийна хир дац аьлла хеташ. Просто, Маршо, представить де, 25 шарахь цунна тӀаьхьа а гӀиттина дац, уггар яхь йолу, доьналла долу, кегий болу дац, доьзалш боцуш дац, тӀаьхье дӀа а йоцуш, дӀа а хедаш, полностью мел дукха кӀентий хӀаллакьхилий оцу стагана тӀаьхьа гӀиттина. Да, волавелла цӀа вогӀу. Не считая целесообразно сжечь огни 30 семей Гуниба, езхалла, вай дин, короче, хӀокхара ягайта Ермоловс хьайна хаьа хӀун лелийна. Целый населённый пункт, Урус-Мартан, АлгӀанкала, мел юуш цо цӀарах пхьоьмаш жительш царна ягина. ХӀокхунна и 30 семья чӀогӀа еза хетта боху, туьйра Ӏажа хӀокхара даьккхина шайна. ХӀара изначально болх беш хилла, царский наложница хилла ма ю, хьан кего даьккхича, он там сдался почётный плен бохуш, хӀокхара юьтуш йолу хӀума ши цхьа а дац, они думали, что всё, конец, что юкъара арабовла безаш бацара по факту. Не фартануло. Поспешил имам Шамиль, хетий? Уьш цигахь байинехь, они могли спектакль поставить, а цхьа жима кхунна тур хӀума а ранить вина каро хӀума бохуш туьйранаш. ХӀара юкъара волавелла, араваьлла, уьш байина бовла мотташ. Хетий, хӀара шен долу Калуге шен пенси дӀавахана, царский пенси, представь, усадьба, резиденция, йогӀун сегодняшняя, на сегодняшний, или какая-то резиденция. Резиденция хьайна имам Шамиль шен бераш царна хаза нормально пенси догӀуш, шен дуьхьа слугаш болуш. Это, а соьга хӀара тахана герой ву ала боху хьо. Тумсо боху, мудак ву. Мы делаем за него дуа боху, цунна дагахь дерг вайн. Суна ма цунна дагахь хӀун хилла. Аллах лучше, Аллаху аӀлам, олуш паргӀат ма бовли. Цунна дагахь хӀун хилла вайн тахана гуш ду. Нохчий молодёжь, нохчий боьрша нах, 60-70% мангал тоьхна, шен задание выполнить дина, шен дӀаяхана. Это как обычно. Кхузахь гадать дай, Аллахе хаий дика бохуш, хӀумаш дийца ма ца деза. Кхузахь исторический факт ю вайна. Герой ю ала боху, йо до Ӏумар бин Хаттаба къонах ву ала боху, цо нохчий хала бохуш стаг вац аьлла, цунна тӀе ялачкъи, и цунна цхьа святой кӀант вай, соьга сайн дайшалла ле боху. Идите к чёрту боху, аса а нохчий ша ву бохуш, любой кӀанта, тага, юхьа. Кхетий шу? Къонах дош доцуш махкара цхьана тагах къонах вай. Тхо дайша буй, тхо къонахошна, аша хӀумаш дуьйцуш, иштта гена гӀур дац вай. Вай дайша дукъ тӀолу дойла, ялсамани шу ца дохуьйту оха. Кхетий шу? ХӀокху хир дац. Тхо дайшалла луьйш, ялсамани ца доьду шу. Охьадисдо шу. Вай дайша мукъа а, ойла вала, суьйле вала, тӀемел вуьш, топ чу яйта аьлла, хьоза санна. Чу иштта чу йохуьйтур ю-кх оха, на лету. Тхо тезеташ, тхо халхарш, тхо зикарш дити, тхуна юкъара дӀа а йовлий, дӀагӀо, цхьа а претензи яц, цигахь шайна луург лелабе, шайн ши чой балабе, ваша велча вешин зуда дӀайига, кхечаьрга ца кхочуьйтуш. Шайна нормально хетий, гӀоза леладойла. Делера ду аьлла хетий, гӀоза леладойла. Но тхойга леладе ма баха, тхо дайша хӀума яц а ма баха. Тхо дайша муртадчий, бидӀатчий бу, цхьа боьрша йоцу цӀераш ма тоху тхо дайша. Тхуна уьш мегаш бу. Тхуна уьш бу святой. Царна лелийнарг лелийтинарг любой нохчи, и мичча вада, муьлхачу Дала къобалдийр ду, цара буйхал ца лелийна, хӀокху хьаюьйцуш йолу, хӀара буйхал ца лелийна цара, Дела реза хуьлда царна. Любой Дала гечдийр ду кхин нахана. ЦӀано, нийсо, бакъо лелийна цара хӀора юкъахь. Цхьа а лайш ца хилла церан, цхьа а нахана тӀе а лаьцна, хьабаьхна секс-наложницаш ца хилла церан, цхьа а бераш далош ца хилла цара, къам беллачеран 50 чем-то лет долуш, кегий бераш бӀаьрг бетташ ца хилла цара. Ваша волчу чу воьдуш, юкъе хаьара, хехо хила везаш ца хилла церан, цара цунна вашиний, цунна вешин зудчун цхьа дагадогӀу бохуш, шу нах яц шу вообще. Вообще адамаш ма яц шу. Шу цхьа мораль, честь, достоинство хӀума яц цара дуьйцуш йолу. Шу полный конченый ублюдкаш ю. Шуна юкъахь дийца мегаш хир ду. Вешех, вешин зудчунах тешам боцуш волу шуна ю, шуьца хӀун гергарло лело ду? Шу хӀун нах ю? Али шу хӀун нохчи ду? Суна-м ца бойза иштта дӀабевлла нохчи, шайн бовзахь ала, иццал шен вешех, шен хӀусамненах тешам боцуш волу нохчи, суна нохчи ца хета. Ша хила еза кхин полный конченый ублюдок, и хӀумаш дагахь долу. Конченый. Со ваьлла шу. Сири дика йойла шу. У меня связь барахлила, я, видимо, в этот промежуток вопрос задал, ответ не услышал, может, вы не слышали вопрос. Если уже слышали, то Enter доллар успели ответить. Хуй, кто преуспел в знаниях? Почему Европа, несмотря на, они там умные, они все прочитали и знают про религию, почему все равно принимают мигрантов сомнительных? Кто знает, скажите. Знает аьлча-м гена долий, хетарг-м хьан, ас сайна хетарг ду, шайн тӀебохуш болчарех адамаш хир ду аьлла бац, тешам хир бац церан, царех адамаш дийр ду аьлла тӀелоцуш бац церан. ТӀаьхье шайн Ӏадаташ, шайн гӀиллакхаш, шайн хьекъалца дӀаделча, царех цхьа адамаш хир дацара те церан тӀаьхьенах аьлла, иштта тӀелоцуш хир бу цара лацахь. Шайл кхин цхьа а ма ду, шайн 100 лет назад даздина кехат тӀе охьадиллина низам лардан нах бу уьш. ШолгӀа къамелаш ца деш. Хеташ? Цхьа моьттуш, цхьа пайда боцуш, цхьа коча нах бу. Шайна оьшучу хенахь, шайн барт хиллачул тӀаьхьа цара цхьана дийнахь ара кхуьссур ву кхуза махкара, шайна реза воцуш, шаьш реза воцу стаг вуй? Цхьана дийнахь ара а лехна цара и акхарой санна хьа а лехна ара кхуьссур ю-кх уьш. Стопроцентно дона и. Кхарна мотт шаьш иштта ловзор бу, шаьш иштта хӀумаш юьйцуш лелийтар бу. ХӀокхара вай къам бехк, вай къам, дин, къаман хӀара боьхалла тӀекхуллуш яцара, вай дист хир а ма дацара. Шайн фамилия йоккхуш, шаьш ю овли, алиш иштта дӀайуьллу хӀумаш. Нохчи къам ма дийциш, хӀора а нохчичо къобалдеш ду, хӀора нохчичун деза, иштта ма дийца, иштта ма дийца. Шен фамилия яккхий, аса а сан доьзало хӀара, оха а тхо ницкъ карабахьа, хӀара а къобалдий, хӀара а дийр ду шуна тӀехь али, аша ала. Нохчаш ца бо, нохчи бакъо яц, нехан зударий тӀекхийда. Нохчаш цхьа Аллаха а, цхьа Дала а нехан зударий хьанал бина шуна бохуш, къамел ца дина, нохчашна пайхамар ца вайтана цо. Тхойга ца аьлла, Ӏарбошка аьлла. Маршо, оцу накъостана жоп дала лаара суна Европа аьлчунна. Хьо и хазахеташ хилар, и законаш дац, нохчийн къоман догӀуш дац кхин. И Европо тӀелацахьара уьш. Яц. Вай Европе проблема лоцур дац. ХӀа, Европе проблема дуьйцуш дац вай. Вай проблемаш, вайца ца догӀуш дерг дуьйцуш ду вай. А хӀокхара уьш лацахь, ца лацахь, вай кӀезиг бала бу. И ду шуна са жоп. Нийса боху, Дела реза хила, аса ма дика подчеркнуть ди. ХӀокху Европо шариат тӀелаьцча лоцур дац вай. Вай и лаца йиш яц, нохчий долуш. Вай нохчий долуш, вай йиш яц, иццал осал долу. Дала йиш ю вай и тӀе ца лаца, но и тӀе лаьцна дала йиш яц вай. Дела вазлур яц, вай дайшна дуьхьал догӀу ца деза вай. Аша йийца хӀун йийца. Жуьгташа мостагӀ дийр ду-кх шуна хӀинца нохча. И шуна шайна дан гӀерташ ду шу, шуна цхьа шу жуьгти цхьа мостагӀ вац, шуна хӀокху нохча бу шуна шортта. Дела вазлура. Бу шу цкъа жуьгти тӀе кхача нохчашна тӀехула довла деза шу, дебилаш. Аша нохчашах бина шайн мостагӀий. Сирехь президент ву аьлла хӀинца дӀахӀоьттина Джолани, костюм хачи а йоьхна, галстук а йоьхна, дӀахӀоьттина шуна, дац? Массаьрца барт бу бохуш. Араваккхий бусулба дин чуьра. Мичахь бу шу, дац? Мичахь ду шу, да? Араваккха. Нохчашна ле атта ду тера, кха, нохчи ве атта ду, нохчи вийча барт хӀуттуш ма бацара, кха, нохчи ву, миччанхьа ве мегаш, сацо мегаш, Ӏадо мегаш, кхеро мегаш, церан доьзалш тӀекхийда мегаш. Кхечанхьа дан ма дац церан са. Нохчи доьзалш уьш ма лаьтта бо мега, цунна гергалнаш охьатаьӀо мега, и хӀара хӀума боьха хӀума ду аьлла. Хета, лард хӀума дац аьлла. Пока нохчашна тӀехь дан мегаш ду, кхинаш бац цу юкъа бохуш. Ну, цхьа хӀума ду шуна, хӀара шуна мархам дер ду шуна Дала мукъалахь. Вай кхоьллина Дело дусар дац шуна хӀара. И цхьа ёлка ягайна аьлла, и цхьа движение ма яьллера цигахь, и точно хӀун ду, хӀун хилла те цигахь? Юха цхьа къотӀачий, нохчий цӀераш йохуш. Маршалла ду, массаьрга. Марша вогӀийла. Цу чохь, хӀун хилла, хӀун ца хилла? Собар делахь, ШаӀрани. Ёлка ягичи, оттира царна. Собар делахь, ШаӀрани. И милла валахь, и динарг дуй, нохчий бохуш, цӀераш йохуш, кху уьш цигахь вай бех дан гӀерташ ду-кх. И милла ягош веларг я чечен аьлчахьана дӀадолуш ду-кх иза, хӀа? КхидӀа хӀумма хоьттуш дац, ву а ца хаьа, вац а ца хаьа. Валахь вац-кх и. Чеченизм не надо бохуш, уьш меттахбевлча, кхечара хӀун лелор дац? А, Нохчийчу ягийна, просто нохчий Ца ягош верг, и цигахь шортта ма яй, и къотӀарчий лелаш хьагулъелла дуьне ма-дду. Ягош аьлла, чечен ву ша, цо мохь тоьхчарна тоьуш ду-кх, кхидӀа расследовать деш дац, и ву а ца хаьа, я вац а ца хаьа. ЦӀе юкъа йоккхуш ерг. Ша верг и цӀераш йохуш йолуш. Айзам, уьш цигара бара, цигарнаш иштта бара, хӀокхенаш иштта бара, йоккхуш ерг вай цӀе ю-кх, миччахь яккха а. Вай таппа дӀатӀаийча хьабогӀур бу-кх уьш. А, хӀара бу и шу бен аьлла, дуй? А дуьненна а бале йолу, шу нах шу совцор ю шуна аьлла. Оха бух тӀе кхаччалц хьабаккха ма безий церан. Хьо лергаш таӀийна, Ӏа тӀарх Ӏийр ма бац уьш, хьабогӀур ма бу уьш. Зала, зала, вай дакъа тӀехула болий байна, ца буьйданаш цхьанхьа. Вай дакъа буй цу тӀехула болий байна. Дала мукъалахь ца буьйда. Вайн чохь са долуш ца буьйданаш. Ёлка, ёлка мичахь ягийна, доккхун дукха кара а дан вайн царна тӀекхолла хӀума вайн. Мичахь ягийна ёлка? Вела ма велла, Абак, просто. Шуьца ди Сирехь шайн нах бац шайн вовшах ёлка хӀоттийча. Нохчаша я боху, ёлка ягийна бохуш, дуьне даьккхина. Ди вукхара митинг йина, нохчий кӀордина тхуна, уьш дӀабига боху. Уьш хьенан боху, сацбахьа сирийча хьийзош деш нохчий бу. ХӀинца Папа Римский вист хилчахьана ду, Бучахь украинцаш насильно дӀа а боьхкуш, украинцаш папас бара-кх, самый жестокий чеченцаш, буряташ бу цигахь. ГӀазкхи вообще вуьйцуш вац. ХӀара вайна тӀе просто кхуллуш йолу боьхалла шу понятие яц, нах. Вай хӀинца изгойш Дела воккхалур дац вай цхьана къомо шен махкахь дитар. Вай терме, вай а ма дойла, мы изжи вай доьзалш хьо дуьнен тӀехь тӀарал гатто ду шуна цара дуьне. Ӏа тӀе дӀайовла ма йийцара хӀумаш. Кхара Ӏуьйранна йоьлхуш лелар ю шу ублюдкаш, уггар хьалха шу ма ю йоьлхареш. Шу нах а ма яц хьо тӀехь чекх йолу. Аша гайта ма гайтина. Мы впервые нападём на кефира. Мичахь ю Удугов, ублюдок? Шариат кхайкхош яцара хьо дуьненна? Шуна примераш тысячами Ӏаялош ма ю, шу нах ма яц хьо тӀехь чекх йолу. Ӏа тӀаьш дӀайовлийша. Ма йийцийша хӀара хӀумаш нохчашна шариӀат дезий, хӀара езий. Нохчашна шариӀат деза ца деза, хӀокху тӀом баьлча хӀуъа харцо тӀе а нохчийн кефираш болчу баьхкина демократи йолу, цхьа а шариӀат долчу вогӀу а вац. Цхьа да. Ах миллион къан Европехь ду, Америкехь ду, Канадехь ду, Англехь. Закаев, хьо уггар хьалха хьо ву Англехь Ӏаш. Всю свою эту бегах прожившую жизнь. Хьо шариӀат хӀун дан дуьйцуш ву хьо цига хиъна? Хьо Афганистанехь хила везаш ма вара, цу хенахь дуьйна дӀавахана. Хьан шариӀат признать дина Ӏаш уьш ма бара? Хьо какого чёрта вахана Англи? Аша хӀун юьйцу, хӀинца, нах, шуна ма Ӏовдал хийти хӀара къам? Ма бехдайша хӀара къам, иштта лиг яц, болоти чохь долуш дара хӀара, бух доьдуш ду хӀара къам. Шу и бо коьрта тӀе а дой, бух тӀехьош ду хӀара. Доьдай арадойла шу, къоман Ӏа тӀе дӀайовла ма йийцара хӀумаш. Ца ца дезий, Аллахьан дуьхьал боллий, Аллахьан мостагӀий буй. И хӀун дела ву шу мостагӀа, один ваккхалуш шуна вайзарг, шу коьртан дика а йий, тентакаш. Суна-м ца вайза иштта дела. Шена дуьхьал ваьлларг эппале сацош волу дела вайза суна. Хетий хьо? Любой бахьана хӀоттийна сацо йиш йолуш дела, ницкъ болуш дела ву суна вайзарг. Суна цхьа мичий Аллаха безаший, иштта дела ца вайза суна. Суна ницкъ болуш дела вайза. Суна нийсо, нийса ду, харц дерг харц ду, и бакъо къобал еш верг вац, и адам хеташ, и цо нийса, и нийсонна тӀе гӀерташ долу адам дезаш волу дела вайза суна. Аша соьга боьханиг цӀена ду ала боху, цӀенниг боьха ду ала боху аша соьга, наоборот, хӀокху хӀуманна тӀе а товжий. Аса и эр дац. Аса и эр дац. Ала йиш а яц сан. Сан дайша-м ца лелийна и. Шайн дайша балахь тхуна фамилияш хьаийца, тхо шух ларлур ду-кх. Кхин дӀа тхуна, тхой доьзалш хьанал ларбан беза хуур дара, хӀара боьхалла лелош лелла, шайн дайша хьабийцийша тхой фамилияш, хӀара къобалдина болу. Оха хӀумма а ма ца боху, шух лардала атта хир дара тхуна тхой доьзалш ларбан, шуьца я дика а, вон ца Ӏоттадалийта. Максимально шух ларлур дара тхо. Вай центральный уггар яккхий ёлканаш тӀе а боьлхуш, оцу яга аш лелаш ма бу, гӀазкхий, кому не лень. ХӀунда нахчаш хӀун дина тӀе а вахана цига, е петарда яьлла, хӀун яьлла цигахь, лела доккхун ду-кх уже, ёлки тӀехь вай дукха бехке дуй, цунах. Бусулба динехь хьарам ю аьлла ягийна ю, там ваххабисташ вуй цигахь шайга вовшахкхетта и боьхамаш. Нормально, цигахь шай цигги уггар центрехь Сири ду-кх иза, нормально дац тӀаккха царна. Христианаш бу цигахь Ӏаш, там очень много христиан, этих арабов живёт. Вот. Уьш бу уьш меттахбевлла. Пусть знают, йоьршунца, ягийнарг хьаллаьцна, судить ван кхин вац цара дуй. Нахчи ву вац, ховг дац те, овш ю те, аша дебилаш. Бакъдерг дича, царна бала а ма бац и вайца. ЦӀе яьккхинарг вуй, нахчи ву аьлча, оцунна перевод яй, цуьнан документаш проверить деш, лела а ма ца лела. Кхин верг велахь, кхин къоманах велахь, амма вагавера цара проверить. Иза дӀа а вахана, динарг а провокацина, а хьалаьцнарг даже. Хьагайта веза-кх, хьагайта, ер ву, со ву, со Нахчийчуьра. 100% суьйлий хир ву кхуьнан, Шахрани. Суьйлий хир ву кхуьнан, динарг дац, 100%. 200%, 200%. Къамел дац цунна тӀехь. Амма после войны бардак ю цигахь, цхьа а Ӏедал, цхьа а хӀума яц. Ну, всё равно, представь, вайна хаьа, после войны муха хила цигахь йоьдучу ситуаци. Ну, оцу юккъера всё равно а къаствала дуй, дӀагайта, я вот это не пойму. Нахчи вала везаш ву, цхьаммо кхечо, цхьаммо динехь, кхин цӀе эккхинехь, вайн цӀе тесна аьлла, ховг а децара суна, цара гайтуг а децара. Ӏовдал ваьлла-кх нохчий цигахь, цхьа къотӀалгӀа хӀума хӀокху чохь аьлла-кх, цхьа яьлла хир ю сан козёл. ХӀинца ду? АстагӀа ма ара хьол Ӏаш, хьол йоккхуза Турци Ӏашчаьрга. Цигахь тхо са а тоьхна Ӏийра, тхуна гойна, тхо хӀинца кхузахь ду. Иштта Аллахьо аьтту бина, шуна уже всё, шу чудаьхкалг дац. Кхетий ахь, царна еш намел герз шу девдда дан бохуш. Иштта овшхиг ю-кх оцу бухахь провокацеш еш лелаш, гӀазкхаш бохург дан а деш, кхетий ахь? Ислам ву мегаш ма яц и, бусулба наха дина ца боху, дац, кхетий ахь? ХӀун ца боху? Бусулба наха ягийна боху цара и, уьш христианаш бара. Чеченаш боху цара, бусулба наха ца боху цара, чеченаш боху. А, ну, они подразумевается, что всё равно мусульмане. А они говорят, что это видеоролик, что возмущает. Но шайн и христианский городах цигахь беспредел лелайо боху цара и мусульмане. Сийна цӀе ялийла цара, и христианаш мусульманах массарех дац. Вот цхьа давно, цхьа интересно, дукха цхьа коьртачу дела. Иза, допустим, хӀокхара цхьа низам юкъадаьккхина цхьана, хатта нах, хатта ца воцуш, уголовный кодекс юкъадаьккхина, вообще 30 лет вообще никто не знал. Кхин цхьа хӀуманаш юкъадаьккхина. А почему мы не можем? В чём проблема? Кто нам мешает? Что нас останавливает? Вай дан мегаш ма дуй, дуй? Ну, любой чу. Даже Валериус может. Дан мегаш. Да, любой конституция, уголовный кодекс, парламент я йоцуш, цхьа хӀума йоцуш, хьо даржехь воцуш, цхьа бубел йолуш нах, цхьа даржа а долуш. Нах цхьа закон чу доху, шайн цхьа шайн луъург дийла доху. Почему мы не можем, другие не могут, Валериус не может? Да, да, совет улемов, да. Ахьа ма боххур вай, цхьацца подвыгодно провокацеш йолуш, цхьа хӀуманаш юкъадохуш делахь, хаза нехан санна хьеста а беш, Ӏагбарон олуш вай. Кхетий хьо? Ду вай ма дац цигахь хийца хӀума, вай долуш дерг дита баха, и всё. Вай хӀунца вай законаш дохуш, иштта Дала хӀаллакбойла олуш. Иштта хӀуманаш дуй, обезьянчик деш, хамелеончик деш вай лелаш делахь вай. вайга навстречу хьабуьйла, хьабуьйла бохуш, кхайкхаш ма бара уьш. И ду галдаьлларг. Вай ца хувцало, вай бакъдолчунна тӀе латтийта баха, юха цхьаъ къастадара вай. Хувца вай хойчу, вай хувцуш дерг им не понравится. Со готтур цецвуьйлург хӀун ду а тахана, хьан чу ваьлларг, хӀунда антитеррор а чу хьаьжча, хьан чу вогӀу бусулба ву ала цара. Точно так же кхин суна а ца хайна аса. Дерг долуш ду. Мел дукха бу-кх уьш хӀинца, вот хӀинца цхьа из 100 человек вообще вуй те хьаэца цхьа процентное отношение оцуьнан перевод ховш, аса хьол объяснить даш, дийца ховш, вуй те бусулба саг? Оццул чӀогӀа уже сомнение ю-кх сан оцу хӀуманна. Тен хӀуманна тӀехь ю сомнение? Абсолютно ца девза-кх царна. ХӀан, Къуръан деша ала цара. ХӀан, шена наизусть хаьа. ТӀаккха кхуза, хӀан, аса девза хьуна, 4:24. ХӀан, уьш иштта ца хаьа суна, кӀоргера ца дина аьлла дӀадала. ТӀаккха юха просто на арабском тӀаккха цуьнан перевод, оцу маьӀне хӀинца вахача, Ӏарбойн маттахь ахь хеттича цуьнан цхьа перевод ховш хатта ца деза аса хӀинца, ахь ешнарг хӀун ю хаа ца еза хьуна? Я просто зубрить деша деза аса. Аба. И хӀун яра, и Къуръанна и деша обязательно перевод де уьш ма дац, и чӀогӀа деша деза ду бохуш, перевод ца хууш, нехан чохь Къуръан деша вогӀу, Къуръанаш дуьйш, хӀинца хьадохуш ма ду, а цу тӀехь хӀун ю перевод ду ма, дика ду бохуш, Аллахьера хьан ду бохуш, иштта деша а дуьйш хьадохуш ду и там, и хӀинца иштта ма дара и. ХӀинца бен тӀо деша бахьана деша леш ма бац и перевод, тӀаккха а всё равно цара и перевод йой, ца йой, вайна хаа а ца хаьа. Шайна догӀу, шайна оьшуш дерг дуй, цхьа, хӀун цунах и. Цара къамел деш маьждиг чохь нахана юкъахь, шайна цхьа диканиг бен цара юкъара къастадина деша а ца дуьйш лара. Цо ала ма аьлла Пхьармас церан Ӏедал муха ду, диканиг бен ма дийца аьлла динах, диканиг бен. Цундела ца хаьа вайна дуй, и вайн, и ЛГБТ, и хӀуманаш ю, оцу юккъахь, цара хьеха йийца а ма ца йоьцу, нохчаш тӀелоцур юзу дела. Основное население хӀун ю ма ца хаьа. Суна аса чохь иштта латта а даш, аса часами аса доьшуш хилча, цо иштта цхьацца ма олуш, цо а баха аьлла, олуш саг нисвелла. А хӀунда цо это а баха бохуш дуьйцуш дерг а, оказывается, наоборот хилла-кх цо, суна вообще ца хаьа дела. Цхьа пургу, видать, шена а перевод ца ховшшехь. Иштта мелехь ду баха. Конце ас хӀунца уже хетта ма волаллий со сайн, доьшуш цхьаъ дуй, кху тӀе яр дуй бохуш дуьйцуш ас баха, вай оцунна тӀе хьо а лелош цхьа пхи шо а хӀетта хан ю. Ткъа иштта а хӀуманаш ган а гуш доьшуш ву йо. Не, не, суна иштта ма ца, просто меле ма ду яра деш, представь, не? Ӏарбойн маттахь деш меле ду бохуш, муха деша аса хӀун ду а ца ховш. А баха ас, дуй, вайн юкъе галдаьлларг, а дукха дукхахдарг. Хьалха даже Ӏарбо кхо-диъ дош листок каричи, аса охьа ца дожийта хетча, аса а даже лакхахь цхьанхьа, цу чу мича сигаьрка озий, харцахь хӀума дан йиш йоцуш, чӀогӀа ларина лелийна Къуръан, не то что Къуръан, Ӏарбойн мотт язйина цхьа листок хилчи, хӀун ду а ца ховшшехь, кхетий хьо? Ну, тахана доступ йолушехь, цара а ца дийца, да, девза шена аьлла, хьан юкъе вала а дӀахеттича, уьш ца девза суна. Шен единственный бакъ дуй бу цунна ша Къуръан дешна аьлла. Ну, а дешна ша хӀун ешна ховш ца хилча. ХӀун разница хьуна цхьа а хенахь на английском суна я на французском йийша хаьа книжка. Цунна юкъера-м хотя бы уже дешнаш ховш ду тахана переводе айса йоьшучун. Ну, ас иштта годами доьшуш хилча, айса доьшуш дерг, хӀун ду а ца ховш, маьлхиг бер бохуш, муха леладо хӀума, а ду-кх ас бохуш. Поймите правильно, вала, со ца кхета-кх оцу хӀуманах. Йижарий. И цхьа YouTube чохь новый ролик чукхоьссина, и цхьа Макалов бохучо. Делахь ма онда хӀума ду цо цу чохь хьагайтинарг. Зударший, тегарший, вовшийн сий тӀекхийдаший. А цхьана а васту доккха ши мекх буру мекхаш дина. КӀунзал бина, воккхо саг вуй. Эцо ша болу нохчашна, цо мел дийцина долу хӀума дуй, цхьана Дагестане Ӏош ву ша бохуш. ХӀинца вообще галваьлла саг ву. Цхьа лартӀехь дош эли цо, боьхий, вообще къаьхьа де ду цо цигахь дуьйцуш дерг. Валлахь, суна-м ца, эс хене кхаьчча, и хӀумаш муха дуьйцу, тем более на видео. Шен чохь уьдуш бераш ду, боьха гӀазкхийн маттахь, цхьа гӀо вуй материться а дина цо. ДӀакъовла шайн батош аьлла дац, гӀазкхийн маттахь боьха дешнаш царна. ХӀинца а шайна, шаьш хьовсахь нагахь санна, хӀинца чу йиллина ю YouTube чу. Шайна вовзахь цуьнан мила ву хаахь. Ара, иза, и хӀуманаш дуй вайн юкъахь цхьа единичный случайш ду и. А и Макалов боху, и Какалов боху козёл ю, цо ван-вана, и хӀуманаш хьа а гойтуш, нохчий иштта бу шуна бохуш ду, и вайна и хӀуманаш тӀекхуьйсуш ду цо. И наоборот, вайна нохчийн къоман вред, сильнейший вред еш ву и. А и хӀуманаш, да, буьйху а цӀена, хӀун яра и, цо с удовольствием гойтуш ву, кхидӀа а цо. Цунна там хуьлу цунна и хӀуманаш гайташ дуй, гучудаьккхича. ХӀунда аьлча нохчо вац и. Цо шу ва, ву ма, нохчо вац. Нохчичо лело дийр дац и хӀума. Саваш, ас хьуна эр ду, цо и дуьйцу дерг. Ца гайтинехь хьуна гуг ма децара, кхетий хьо? Дац, нахала доккху, цу хенахь уьш, случай уьш, дуккха а ю. Ну, цуьнан гӀуллакх ма дац иза. Ой, аьлла, цу сайн шайн личный цхьа иза хир ю церан, цхьа хӀу, цхьа тоба шайн къамелаш деш соцсеташкахь. ХӀокхунна уьш муха кхочуш ца хаьа суна, хӀокхо нахала дохуш ду-кх, уьш бу, вай ду, вайна тӀе гӀо цӀе кхуьллуш ю после этого, представь. Дела дуьхьал тхийна Макалов веза шуна. Валлас кхин оцу йисна эц, эвш эше ахча доккхуш ву ши болх беш ву. Суна а бевза шайн чохь буьйхи цӀене дуьйцуш, ну, ван, ас цхьанненга ала ца дийца, и шайн ду царна ду, и шайн нах вай нохчиш бу, иштта хилчи, вай атташен ца кхечу ала ма ле уьш, баш, нах лара а ма ца лору. Ну, уьш бийца ца буьйцу, бийца уьш дац, и два, ван, он на весь мир YouTube чу кхоьссира, чеченцы вот такие бах цо, и ду цо, и в самом Вай нахал дохуш, нахал. Кхетий, суна ца вези. Кхетий? Мразь ю натуральный, мразь ю. Бетте хьайти нохчи, вац нохчи. Хьас бац цун дегӀаца. ХьастагӀа, чу нисса ласа цун чат йоьдуш. Цу чохь цунна ца олуш, цунна вон ца олуш, дукха, просто блокировать бан ца кхийбарах цуьнан олуш, кхетий хьо? Тахана хӀуманаш вайн доцуш Ӏаш ма дац вай олуш, дийца долуш ду олуш, но хьан са гӀуллакх ма дац а дийца, кхетий хьо? Тахана хьо готтур хьайна цхьа уржил гергарло цхьаъ далахь, цаьрца связи а ваьлла, цаьрга хеттича, цара олу дона, цунна дан дезаш дан, Далла тхо тӀекхочуш бац, тхо тӀекхаччахь яй, хӀуъу дай, лаций хьаяьллай аьлла, кхетий хьо? Личко шайн дӀа а тӀе йиш йолуш, иштта нахала баха хеташ, доцург дийцач, суьйлиший овш ма ю цигахь дукхох еш, кхетий хьо? Шарани, Шарани, хьажа, Саваш, ас юха тӀаккха а бах, и нахос бӀаьрга хьаваца веза суна, потому что нах шайн цхьа муха цига WhatsApp хилар, кхинаг хилар, шайн вовшийн багале еш, шайн нах буьйха а цӀена а дуьйцу. ХӀокхо хьаъ оьций нахала доккху. Как он достаёт вот эти ролики, мне вот это интересно. Как он это делает? Взламывает, цхьа целый сеть ю церан, и хӀумаш лохуший, ну, взламывают компьютеры, я не знаю. Но гайта веш ма дац хӀокхо. ХӀара шайтӀа ара доли, и хьан веш. Компьютер уллера вахана, и поэтому интернет йоккха ма ю, он необъятный, он по этому интернету ищет, дуй, лоьхуш ву. Он научился Ӏама, и он Ӏама а Ӏемина, и специально и ма леха а лоьхуш, Ӏаш ву и. Цунах хӀун яра хьажал бохуш дуй, бусулба нах хьакхара хӀун леладо бохуш дуй, и хӀумаш дуьйцуш дуй. Леха а лоьхуш, Ӏаш ву и. Враг ву и вайн дуьйна, чеченский враг номер один ву. Нохчашна мостагӀа ву и однозначно, из 100%, 100% нохчашна мостагӀа ву-кх и, потому что цо вай сийсаз деш, вай ма-хуьллу нахала дохуш, пайда боцуш дохуш, гӀазкхийн маттахь дуьйцу цара и буьйхамаш, кхидерг. Ну, люди сейчас начали разбираться, всё равно вай цхьадолу дешнаш нохчийн маттахь аьлча, нийса ах, или цу юкъахь оьрсийн маттахь ма олу, и нахана хезаш дуй дуьненна. ХӀокхуьнан гӀуллакх ма дац, массо а нах, вай къам нахала даха. Хилийта а цхьа кхо-виъ саг, шайн вас хилчигахь, дог даьллачигахь боьха хӀума дуьйцуш, зуда хуьлура, зудчуьнгахь вообще цхьаьнгахь тӀовш дац, но всё равно церан юкъа шайн сеть юй, церан, ну, группа олу цунах. ХӀинца шайна юкъахь цара дуьйцуш дерг, хӀокхуьнан гӀуллакх ду, уьш лаха а лохуш, уьш нахала бахар дуьне мел ду. Аса-м и суьйлийн махкахь нохчичо дийцинарг дог даьлла бохуш ву со. Степан, ахча доккхуш ву, кхетий? Иштта ша санна, аса карабо цунна. Делан дуьхьа, Делан къонахар бохуш, дуйнаш буъш хилчи, вукхара цхьана дийнахь мага-бага бецара ахь се болх, цхьаммо ахь баш белахь бохуш, кхетий? Иштта ю а цо ешшаг. И кто-то, хьажа, яра вевза суна, иза чукхосса, аса ала бохуш, кхетий, поддавать еш. Иштта цхьа овша а ю, шестёркаш, хӀу даже шайн коьртаца ойла йоцуш, хӀу ду ца ховш даже хьан передавать еш. Иттех къамелца цхьаъ дийций, вуьшта за кулисами цо лелош дерг шена ахча доккхуш валлаш ву. Иза дохку тоххурехь гучуваьлла дуккха хан ю. Хьол бетах тӀара доьттуш ван гина цунна. Хьол задо нах Суна а гина, Шарани, суна а гина и. Нах, хьол нах мел ду къайхина къам цо, это, хӀунца тӀаьхьа гучудаьлларг а доцуш, хьалха а, Ӏеха а бина. Цара иштта за хомут лаьцна, иштта цаьрца а, хӀунца а рассчитывать ца деш, Ӏаш са гу оцу. Кхетий шу? ХӀунца юха а цхьана агӀор Ӏеха а беш, цаьргара хьаъ оьцуш, ша должен волчарна дӀа а луш, иштта круговую лелаш са гу, проститутка санна, кхетий? Делахь, он такого круга не выйдет, нагахь санна кхуьнгара доккхуш, вукхуьнга дӀалуш, иштта лелахь, Березовский санна кончит где-нибудь. ХӀара-м Италияхь вара, гӀум бац цо ша Италияхь. Но всё равно ас цхьа хӀума эр ду, вот у меня цара выбрать дошаг муха вайга ву хаьа, цхьа тӀаьхьавала саг воцуш. Кхетий? Где-то просто, хӀа, услышала, хӀа, нахчи ю иза. Хьо кӀоргера а ваьлла, юй яций, хьо ара а ваьлла, хьо лелаг ма ваций, кхетий? Вот они берут вот таких и выставляют. ХӀунда аьлча шена спрос хьан кхана ламаша тӀогун тӀера лаца, кхера ма кхера иза. Иштта серьёзно хӀуманаш юкъа ца гӀерта тхуна иза. А берут вот так, дуккха а бу, вай, эц даже, яра хӀу ю, хӀоттийшка бохуш, шег уже ша хьан гуча а аьлла, аьлча ша дахча а яц, Ӏад дитара аша, суьйли ю бохуш, иштта. Это есть такие. Нахчийн мотт Ӏамийний, буьйцучий, иштта берш бу цара гайча берш. Ну, это естественно, нахчашна тӀе доза-кх, хӀаъ. Он знает, никогда в жизни ваьхка ма вац баккъал. А, хӀун дийца ду тахана, Шаран, и мразь обыкновенная, и хӀумаш кара а йой, он потом их шантажирует, шай выложить дийр ду, а шайн ахча ца деш дуй. И хӀумаш лелош Ӏаш ю и. Мастер, бакъала, самый низкий. ГӀазкхи, самый низкий степень мрази, самый низкий дуй. Когаш тӀе кӀел тосучо бехча хӀун яра, тряпка юкъе половой. Ну, а дов дац, цунна ге догӀу дӀа а яхана, цхьана Ӏаш ю и, хӀун яра и, цунна дов ма дац. Ну, тӀекхачахь бакъдерг аьлча, шен хир хаам хаьа цунна. Шантаж ю боху, бакъ дуй, Шарани, Шарани, он действительно шантажирует этих людей, получает от них деньги. Шантажирует, да, конечно, шантажирует. Так, цо бидю, хӀун дуьйцу хаьа, Шарани? Цо хӀун боху, ша пайда бан нохчийн къоман араваьлла ву, хӀара боьха хӀума совций, хӀара важий чӀечӀ-пӀочӀ бохуш, цхьа хӀума шуьйца, А это просто вымогатель, шантажист. И к тому же конченая мразь, потому что цо нахала доккхуш ду-кх вай, вай къам дуй, цхьа вообще то, что нету, вайна тӀелатадеш ду-кх, иштта чо цунах терчара. Худа шен хьан кара а вен дац, тоьхна ша, о, делахь, шайн берк ма бац, цо еллера-кх соьга, цо иштта аьллера, шен баккъал ду меттара аса аьлла. Кхетий хьо, отмазкаш, вийца а виш, вита аса, опустить вай. И всё. Дальше шен уже привыкнуть ма дина цо уже, кхетий хьо. Это если пройдёт, пройдёт, а цунна наха тахана паспортш даьхни, загранпаспортш доцуш Ӏаш бу. Даже именно нахчи а дуй цунна тӀекхача иштта цхьа. Они знают, что это абсолютно там не чеченка, но за них спрос цара, оцу овш га ма ца гайта цо, кхетий хьо. Он не показывает везде, вукхара чукхуссуш елахь, шаьш оцуьнан опизок мес уз дохда, чукхуссуш елахь. Иза тӀаккха уже, может, он исправился бы. Цара чу ца кхосса шайца, шаьш цхьа яхь йолун дела, далахь, нахчи ю бохуш лелаш ю кхин газа али, кхетий хьо. Но он уже перебарщивает. Кхана лам аз, цхьа йин карехь цецвала хӀума дац цигахь. Да, полностью нохчий сий тӀекхийча ма ву цо и нахала бохуш, шай эциг, шай тоба деш, шай къамел деш, и WhatsApp хуьлура, Instagram хуьлура, у них своя группа, они там общаются. Царна юкъахь дов долу, вас хуьлу, кто-то не сдерживается, боьха дешнаш олу, вукхо дуьхьал олу, иштта шай дойнаш хуьлу. ХӀокхунна и картинаш муха карадо ца суна и видеош. Хьан чу кхуьйсуш, дуьненна нахала йолуш, YouTube чу, TikTok чу, цо чу ца кхуссуш меттиг яц кхуьш. YouTube вообще онда сеть ма яй международный. Ну, Instagram шайш ю уьш, в принципе. Но YouTube вообще самый активный ма ю. И дин ма-дарра хьадеш, вен кхачош ву, дац, нохчий сий тӀе кхийда дуьйцуш, дац, мегаш ду дуй и хӀума? Именно, да, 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 цо дика аналоги дин тӀе лелаш ма ву, представь, дин тӀе. Не, соблюдающий, динна ма-дарра хьаделла, дац, хьо вен кхачош ву, нохчий къоман сий тӀе кхийда воьдуш, нормально ду-кх и дуй? Оказывается, цо хьадийцар. Ванам ца СМ, валлахӀи, она вас дуй, цуьнан уже заключение хӀу яги, я не знаю, я просто осал хет, Дела да, юкъе да, цуьнан юсип тӀе хьаьжна да, ци эмкал да, ца, на шей ца, ел ца, боьха хӀума юкъе да, нохчий къоман ца хьасаб боцуш боьха хӀума юкъе на вас да. Цхьа мерзкий ду, цхьа отталкивающий жаба ю, натуральный, тӀаккха буьйху пхьид ю, цунах тера бат ю цунна. Чам боцуш. Нохчех тера а вац, нохчех хьаваьлла а вац дика хьаьжча. Аба, аз чӀогӀа дика элира, амма але название даг ца йогӀуш, ара со вай хьол цхьа юртахь иштта колодцаш хиларх, цхьа яккхий олуш хиларх, жабанаш. Церан бат ю-кх цуьнан, валлахӀи, ю-кх. Кест юкъа я мега шуна цуьнан батта. Уьш дац, шен эфираш юкъе а буьйлуш дац, шаьш гойтуш боцуш дац, и довести беш, и зудабераш дац, цхьацца хӀумаш дуьйцуш царна. Юкъа и меттигаш вырезать еш, дӀачу шайн кӀур кегош ю уьш дац, это. Дена а туху зудаберо, туху дера шайга тохийча дац, нанна а туху дац. И муха тоьхна ду ма ца хаьа вайна дац и. Да, а ду-кх именно, а ду-кх хӀунца тахана а гойна, оцу Ӏедале Итали Ӏаш ву, эс чохь лар тӀе буьйсех ваьхьаш вац шуна. Ас бакъал боху шуна шуьга ас. Эцу Ӏедале а ша вий заказ йиний, хӀунех динарг диний бохуш, иза а дина, под это, эцу хьол прогулки жӀаьла санна ара а ду. ЖӀаьлица Ӏаш саг ву-кх кхин, хӀун дуьйцуш ду оцуьнца цхьана метта дӀа а дижош. Что тут дальше говорить? Сен тидам бина хаьий, вот я несколько его этих роликов видел с Италии, до этого он войш вацари, блин, когда это, как первый раз это зашло в YouTube, увидел, что и нохчий чукхуьйсуш дац, зударий, боьршна, вовший, особенно молодёжь, он и дӀасалелачу хенахь, а бохуш, а ма аллара, аренца, урамел дӀавоьдучу хенахь, цуьнан корта цхьана меттехь соцуш бац, ДӀасахьоьжуш, бӀаьргаш уьдуш кхоьруш дуй, коьрта хӀумма тухура шена аьлла дац. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, цхьана эфир, YouTube чохь эфир ю, йоьдуш. Цу чу нисвелла со. И он сидит сразу в нескольких соцсетях и специально вытягивает на разговор, чтоб тот оппонент какую-то гадость сказал и так далее. Цхьа кӀур буьйцуш, Ӏаш ву-кх. YouTube чохь йолуш ю шуна цуьнан шайга, просто я не помню, когда это было, там, месяц или сколько назад. Я видел, он сам специально вытягивает, адам чуьра даккха дац. Он сам там сидит, ша Макалов ву аьлла вац и цигахь. А под другим ником он заходит то в одну соцсеть, то в другую. И цигахь нохчийн аз, он разбирается по акценту. Ма вийциш, да, ма кхиш, да, ма кхиш, ма вийциш даже. Зачем вы обсуждаете какого-то непонятно чего существо? Всё, Роберт, больше не будем. Ду, ду, дикка внимание уделить де, да, кхин цхьа кхин тема йолуьйтуш. Тахана цӀахь хилла взрыв хӀума обсудить дирий вай, бензин хӀума, со суьйранна чу валар ца нисделла сан. Мичахь хилла, и хууш ма дац суна. Вай, ахь хӀун дийца тахана, амма ду дуьйцуш, юха а цхьана заправка яц, иза иккхина, короче, цӀе яьлла. Ну, цигахь без жертв обошлось. Цхьа а дрон ца деана цигахь. Именно шайн технический уьш соответствовать ца еш, уьш меллаша, цӀера паччахье цӀера, цераш ю бах уьш семейный заправкаш. ТӀаккха цаьрга спрос а тӀеваха по технический вуй, исправнаш кхеш, проверка а тӀевахачи цигахь цхьа а царнах спрос яц. Юха, Меркел, короче, тоже, цхьа МВД елахь аза а йолуш, юха цӀе яьлла делкъана хилла иза. Ну, кхин взрыв ца йолуш, ягна дӀаяьлла уже хьагойтуш, уже видеош ю цигахь. Короче, разборкаш еш бу-кх уьш шайна юкъе цхьа делахь а, это, или несчастный случай. Дика ду цигахь цхьа а велла аьлла, ца хьахий, хьастагӀа санна, чӀогӀа ецара цигахь хилла хьагойтуш йолу взрыв. Шарани, заправка шуй, цигахь муха ду, хьан, как там стоят дела? От года до трёх максимум нужно оборудование менять, а так по-любому постоянно нужно проверять это оборудование, технику безопасности, кхидолу хӀума шадерг иштта, дола дан дезаш хӀума дуй, чӀогӀа иштта эккха ца эккхийта, пожар ца хилийта. ТӀаккха церан жавун дела, хьо тӀе а вахана цаьрга спрос аьтту бац хьакхетий, Степан? Хотел бы я посмотреть на МЧСника, который пришёл бы проверять ихние заправки. Ситуация ю-кх цхьа спрос дина хаза. Муха хила еза, хӀун ду, через, милла хьо завод елахь, мичча чу воьдуш велахь, туьк елахь, царна тӀе йолу спрос я цара, кхетий хьо, я цхьа камера хӀоттийта, видеокамера хӀиттийта, за твой счёт. А вот когда к ним ты приходишь, хьан дан хӀума дац цигахь тӀе. Нормально, дона, дӀавали аьлча, в лучшем случае, кхетий хьо. Ахь вуьшта цхьаъ нийса дац, ер дуй, важа дуй аьлла. Шен дарж дӀайолу цуьнан, шен балха меттиг йолу цуьнан. Иштта момент ю цигахь. Уьш, естественно, тоже шаьш цхьа исправление ше бохуш, ахча а дан, яг хиг ю спрос Рамзано ша дӀахӀиттош берш, шен берш, царна а цхьа ахча луш хилча, скрысить деш хиг, иза гучудалар нислаг ду цунна, кхин сов хӀума а хиг дац, цхьа хӀокхуза судить деш, тӀе, это не будет. Цхьа интересный хӀума дийца еза шуьга, сайна хеззарг. Короче, Рамзанан шорта машинаш подарить дина, короче. Иза вообще цхьа 10 шо, 15 шо хьалха хилла ду. Я точно год не помню. Короче, дуккха машинаш елла-кх бизнесменаш, кхечаьрий, начиная от Феррари, там, джипш, Land Cruiser. Короче, дукха ю-кх уьш елла. Фио волуш, нацин день рождения долу хан ю, Иштта хьакъикъан бизнесменший уже болх дӀахӀиттинарш. Йо, короче. И догӀанаш дац. Цхьа йоккха пустой банк санна аквариум ю, без воды. Цу чу кхуьссуш хилла и догӀанаш. После этого цхьа хан яц, суна ца а шуна, и соьга иштта дийцина, я не могу этому доказательства привести, то, что за что купил, то и продаю. Короче, цхьа хан яьлла, день рождения дӀадийзина, ша дерг чекх ма дац, цхьа кӀира даьлча. ХӀоранге телефон тухуш, эца догӀан тӀехь брелок, ну, иза юкъа кехат ду-кх, фамилия, цӀе йолуш, хьаделла и совгӀат дуй. ХӀоранге телефон тухуш, ИсмаӀилс елларг Мусана дӀалуш хилла кхо до машен. И Мусас елларг ИсмаӀилна дӀалуш хилла. Короче, хӀора раздал он эти машины. И каждому, когда отдавал, мах олуш хилла цу машине. Вай республикан ахча оьшу цундела. ХӀара хьуна совгӀатана машен ю, хӀокхунна мах оккхал бу хьуна аьлла. Может, это как шутку рассказывали мне, но утверждал человек, что... Да, я верю этому. Бакъдерг хӀунда ца дийцу, аса а дуьйцуш ладугӀуш ву со. Конечно, зачем ему это металлолом, йоккха гараж тахана ю цуьнан олуш, яхь меттиг боцуш. Цуьнан арсенал ца гина гераш олуш долуш. Дашо автоматаш, пулемёташ. Ему не нужны они. Деньги, вперёд, деньги. Интересно. Всё, цо дан хӀума ма дац царах. Или полный пансион, а мол. Цхьана, цхьана машинаш, дӀай ца меттехь есть фамилия, есть телефон, да, вокхо кхе ахча да, аьлла, и всё, да, лично раздавал он машины там. Иза кхин а правдоподобное ду. Иза дагадеара суна кху тӀе, иштта запискаш хилла аьлча. Ну, даже цо дӀасаллехь дац, дуй. Цунна оьшуш ма яц. Цхьана машинаш дӀай ца елла, ма дийцийша сказка. Дац, окхунна дӀа эр машина, оккхалла юхкуш ю ша бохуш. Цхьа машина дӀай ца елла. Позвонил. Ну, она, кто давал? Я шай босс, позвонил, сказал, оккхалла ахча хьада, дац, дӀадаьллийра иза, да, ма дийцийша сказка. Кто давал машину? Лоьхаг иштта бешан цара машина ца яхьча, бевзаш хьан тасича догӀун цо цаьрга. Что там сказки сочинять, он эту машину отдал, оккхалла ахча доьху ша машина бохуш, сказки ца дуьйцу. Хьажа, вот ша, аса если олу шайна, ас предварительно майла. Анекдот ду, и всё. Что мне, да, да. Что тебе рассказали, что тебе рассказали, ты рассказал. А я говорю, это, знаете, сами тогда сам никому ничего не раздавал, просто позвонили, сказали, оккхалла ахча дилла, да. Ну да, тема хийца ю вай. Политическая обстановка муха ю Европе, шу долчигахь? Пока тӀом дӀаболу боху, хӀума дара, Украинера гардонца дуьйцуш дац. А, предсказатель вийца. А, хӀу хуьлу, цуьнан хӀу хуьлу ала, Степан? Ца хаьа, наверное, кхана олу кхиг ду-кх цара тахана хилча. Шарани, Шарани, соьга дита, ас дӀажима, быстрый в курс введу. Короче говоря, гӀазкхаши, укройши мораторий йийр ю туда-сюда, Зеленский ша реза хир ву, и тӀом сацбан. Даже несмотря на то, что через 10 лет Украина войдёт в НАТО, а до этих пор кийча ву ша аьлла дац, и тӀом сацбан, но при условии до полномасштабного вторжения, и 22-й год ду-кх, 24 февраля, шайн хилла йолу территориш цигара гӀазкхи дӀабаха беза аьлла. Пускай уходят с Запорожской области, с Харьковской, Херсонской и так далее. Харьковский хьан бац, уьш просто издалека обстреливают. Мариуполера, ну, короче, и ша йолу и меттигаш ю цара хьалаьцна йолу гӀазкхашца латтош йолу. Уьш дӀаелчахьана. И тахана цхьа хӀума хезара суна. Кхаьгаш ю Курский. Курский, Курск, хьажал, Курскехь дерг муха хьал ду? Это надо ещё проверить, тахана хезара суна телевизор чохь. Цигара хӀокхеран эскар дуй, укрой, кечлуш бу-кх цигара арабовла. Белгородской области, ну, Белгородский там ерунду держат они, а в основном Курский, Курская область. И Суджи, кхег. ХӀинца цигара арабовла кечлуш бу бах. Цхьа барт бан гӀерташ-м бу уьш, муьлха барт хир бу ца хаьа суна, ну, хӀокхо аьлларг, иштта и меттигаш юй, юханехьа шу а арадовла, тхо а арадовла, замораживаем, и ближайшие 10 лет о вступлении в НАТО къамел дийр дац вай, а через 10 лет уже обратно это возобновится. И знаешь, что мне это напоминает? Масхадов, Дала гечдойла цунна, и Александра Лебедя. ДагадогӀу вай Ӏехадина цара. Шина шарахь шайна передышка а эцна, подготовились, дика план разработать йина, разные версии. Юха тӀелетар-кх вайна уьш по причине хьал аренца лелхича йолу троллейбус, автобус, кхин йолу меттигаш, вокзалаш, уьш лелхийтина, вай коча а доьллина, юха хӀорш нисбелларш. Хьуьлла хӀун ю иза, суьйли бахка а баьхкина, хӀун дезара шаьш хӀаллакдеш ду аьлла. Цига шорта къонахий дӀа а бахана, цигахь тӀом беш. Юха гӀазкхий хахкабелла хьан чу баьхкарх, прям на ихних плечах они зашли обратно, 99-й год ду-кх со хьера ца ваьлла. Иштта и хӀума дан гӀерташ бу хӀокхарна. Абу, Степан, сацош, если иштта ахьа ма бохура, сацош хилчи, цхьа а европейский объединённый войскаш, разграничительный, цига дӀахӀуттуш хӀума а дуй цигахь хьахош? Миротворческий группа ю те войска, натовский миротворческий. Дела, гӀазкхаша ни в какую приемлевать деш дац, именно Кремль не приемлет. Хир дац дера, ас боху хьоьга, хӀара вайн тӀехь йина йолу эксперимент. Закаевский войскаш дӀахӀиттор ду-кх юккъе, мегаш дац иза? Дела, и 15 саг, цара и доккха доза латталур ду моьттуш вац со. Со ала гӀертарг хӀун дара, кхин дополнение хьовсалаш. Селхана стомара тахана а ю моьтту суна дӀайоьдуш ученеш у финляндской границы гӀазкхаша еш. Почти 10-тысячный корпус, ну, армия ю-кх, считай. Тренировкаш еш бу. Царна и салти тенгара болу хӀума ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Финский дозан уллехь шайн тренировкаш еш бу, ученеш еш бу, техника, всё там взаимодействовано, и авиация, всё. Да, они границу не пересекают, но очень близко там это всё происходит. Шуна ца гина? Интернет чохь хила деза шуна. Финский, церан залив яц цу чохь, кабельш хедош, хьалийцина яра гӀазкхи гезари. Судно захватить дина цара. Да, аса, цу тӀехь аппаратура ши юха уже цу тӀера дӀадоладелла. Цига он гучубевлла иша корабль. Гучубевлла оха цига. Цундела шайца отмазка. Вертолёташ тӀехь, и финский яра ма цунна десант высадиться а дина, оцу тӀехь гойтуш яра-кх, сарча гира-кх суна. Да, чётко йинера цара. Захватить дина, дӀадаьхьира цара, оцу чохь оборудование разведывательное, полностью натовский, йолу и подслушивать еш, кхидерг деш, гучуяьлла, и пал бу-кх. Ара уже цхьаъ кабель хадийна ма хилла уже. Хадийна, хадийна, и церан карийна царна, якорь такхийна цара бухахула, якорь. Да, да. А, по дну якорем протянули, порвали, да? Да, да, да. По дну. Ага. Реакция ю российский, да. Зачем молчат, как рыба в воде? И Песков ничего не говорит. Усатый нянь. Цига движение церан йоьдуш дац. Шиъ хадийна кабель, цхьа кӀира хьала, цхьа кхо-диъ де хьалха цхьаъ хадийнера, юха шолгӀаниг хадийна, шолгӀаниг ма хадийна, сразу зацепить дира-кх цара. Главное, хьажа мел нагло бу, дӀакхоьхьуш йолу баржа яц шайн, тиша. Иза левый шайн перегонаш нефть развозить деш, царна дина цара иза. ТӀехь Ӏаш уже, а тӀе приземлились, цу тӀехь Ӏаш вообще цигахь хьакхалаш боцуш берш. Мел дерг якорь хадийна дац, оставили там, шаьш чӀогӀа дика болх бина, царна тӀехь къамел дац. Сработали они хорошо. Да, ши корабль ма ду, цхьаъ вообще, короче, что-то там с ним не то, пожар, два человека, взрыв был в моторном отсеке, а юьйцуш танкер яц, его они там задержали. Они все под чужим флагом ходят, не под российским, а под чужим, да. Ну, моли, хьалца наркоторговли муха хуьлу, вот так это. Левый хьол, который не декларируется нигде, шайн нефть, левый, цигахь сумма, суьрк ледарецар цигахь там миллионами долларов долуш, тахана мим, селхана мим, а сацийна ца хилча, сколько они перевозили вот так. Иза ма ду. Считай, ещё один канал спалился, цхьа дикан доцург, кхин хӀума ца хета суна, Дала иштта кара гӀойла уьш мел. Мукъа иштта хир ду, со всех сторон гайки закрутит, и так гур ду вайн. Тахана рубль мел ду, Россия к доллару по соотношению? 153 или 160 ду бохуш хезна суна. 1 доллар надо, чтобы купить, столько заплатить. А представь, если 200 хьалдаьлла. О, да, Далтер. Володька лучший президент, мянчу, не дай. Володька лучший идиот. Не надо было чужие земли зариться и войной ходить на людей. 100 рублей бу со доцчара, 100 рублей бу доллар ма, 101 рублей. 101? Ну, я слышал буквально пару дней назад, иштта мах бу аьлла, цундела баса, я же не могу это судить. Хьал ца балуьйту, мах, хӀун ду хьал балийна. 110 рублей сегодня. 12 часов. Биржевой. Биржевой отличается от, ну, реального для человека, обывателя. Минимум 110. И цо хьаьжча, хьуна дукха хиг дукха сдавать будешь по 110, а покупать будешь за 130, иштта хиг дукха. Фактически мах, доллар мах 125, 130 бу, евро 150 бу. 30 миллиардов в год долларов ахча топкуйкхуш, и банкаш инфляция, искусственно держать беш бу цун мах. Но за это приходится платить. А просто хьуна и мах иштта боцу муха. Хьо тыкано 5000, 10 000, ас тыкано ча, хӀинцалц ахь 5000 уьйцуш хиларг, 10 000 ахча долахь. Ткъа нах цецбуьйлу, ахчанах хӀума ца йолу бохуш, и олий. Адам просто тӀаьхьа ца кхуьу шайна хилларг. ХӀинца даккхий кредиташ ахчанаш дӀалуш болуш нахе. И дӀахӀунда луш ду адаме? Адаме дӀало, обесцениться деш. ЧӀогӀа шуьга дӀаделлера, короче, тхо дан хӀума дац олу. Ну, а юхалучийн уже ши мах. Миллион делле хьоьга, шиъ юхадала дезар ду-кх. Иза Ӏедало полностью, иза ша болу нахана тӀе и ответственность дехьа хууш ю. Маршо. Советский Союз хенахь 60 копеек муха бара цуьнан мах латтош цара? Иштта латтош ю-кх шайгахь ю бохуш, да? 32 иштта миллиардов в год ахча долу-кх церан иштта латториг. А фактически мах доллар 120, 130, евро 150. Минимально. Маршо, кхузахь ду шуна иштта, доллар хьалаайделла, 44 гривны за 1 доллар. ХӀинца тахана дийнахь хьо тикан чу йоьди, хӀинца уггар кӀезиг 50, 100 долларов закупиться дан деза-кх. Хьакъера ахчанах это от двух до четырёх. Под санкциями лара, я хьо Ӏаш волу паччахь, кхин хьан ахча инфляция, чӀогӀа билгал хир дара. Аса кхета со, хӀун боху, ас бохург хӀун ду, тахана чӀогӀа и тӀом бахьанехь иштта, чӀогӀа и доллар хьалаайделла кхузахь. Кхузахь хьалаайделла, но не так, как гӀазкхийн пачхьалкхехь. Кхузахь чуть-чуть, ну, просто я имею в виду, окупаемость, ну, закупка продуктов, тахана хӀинца. Ощущаться да-кх ала гӀерташ ву-кх, ощущаться да. Да, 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 и ала гӀерташ ву-кх со именно. Суна-м до цо ощущаться, со базар или цхьана туькан со вахча дуй, иштта воскресеньехь, четвергехь воьду со, машенахь хьала а воьдий, цхьа 25 километров мне надо, юьртахь Ӏаш ма вай со. ДӀавахча, я ощущаю это реально. Сан цхьа а дахочу ма яц, эца доттагӀаш кхечара поддержка еш. Суна оьшург. Ну, ахчанца бац. ДӀавахча, суна ощутимо ду-кх, короче. Если я мог, допустим, до войны... Гражданство яц, яц цигара, Степан? Ю? А, иза ду-кх цхьа гӀуллакх. Это нах, иза дика ду. Ю. Короче, иштта и... ТӀом дӀабаьлчул тӀаьхьа, Степан, самый быстро развивающаяся экономика район цига. ЧӀогӀа, короче, хир ю, 100%. Маршо, ахь нийса бац, чӀогӀа хир ю. Тахана, Делан дуьхьа бакъ ма ду, тахана эцу со гӀала, кхечу гӀала а вахча дац, оццул тӀеетташ гӀазкхаша и бомбанаш йоллушехь дац, стройкаш соцуш ма яц, житловой комплекс олу цунах, жилой комплекс. ХӀинца хьалаеш ю-кх уьш. Маршо, шариат ца хаьржича, ша долу нормально хир ду-кх. Шариат хоржийла дӀадер ду-кх хьуна цара дерг, дац? Тергал амир вац, психически больной муцо, например, до вай иццаниг яц, закон юьртара цхьа чуьра араволуш, гуш ву хьуна нахос. И цхьа серьёзно хӀума дийца дӀаволуш, цхьа цуьнга ладогӀар дац цо, могуш вац цара. Иза ма ду. Иза отношение ю-кх хьоьца дуьнен тӀехь хуьлуш, хьо и дезаш вуй хаахь. Иза могуш а да, дика вац, коьртана Дала маршалла дойла олу цара. Тахана ас единственное кхуза аренца волчаьрга шайн копейка хӀума вовшахкхетча, хаза йоррах дац, оцу Белгород яц, цигахь чӀогӀа хаза дика латта ду шуна, чернозём, чӀогӀа йорах ю шуна цигахь хьовш. Эцаш долу латта царна тӀехь цӀено долчунах а ца дала шуна цигахь. 1000, 1200, 1500 еврох. Даже нормально тӀе цӀено а долуш, йоккха участокаш йолуш, меттигаш бу шуна цигахь. Шайн аьтту белахь эца. Кхана лам дӀадирзича хаза уже на границе ю шуна иза цигахь, сан 60-70 делахь кхин расстояние яц шуна до Украины. Цхьацца нахчи а бевза суна уже эцна. Бага, дешо дала цигара нах ша состав Украины проситься дийр долуш ма бу, хӀинца тхо къаьрца дитта бохуш. Да, ца хилахь а даже чӀогӀа цхьа муха ала хьоьга, климат а, меллиг а чӀогӀа дика соответствовать деш меттигаш ю уьш, адам. Это хьуна керт лехь. Суна дукха бойзу Европера, Францера, Австрера, особенно Австрера нохчий. ХӀокхуза Украин-махкахь квартираш ийна, гӀалашкахь, не то что ярташкахь цхьа цӀенош, даханаш, а именно областной центр юй, ну, города областные. Короче, дукха нохчаш на протяжении 20 лет суна хууш. Квартираш ийна. Степан, тӀаккха хӀунца примерно хьо санна юрташ а йолуш, хӀунца гражданство ца хилча эцалой цига тӀаккха? Дера эцало. Ну, дера эцало. Дерс хилли хӀунца пределах хӀунца юрт? Хьажал, ас цхьа хӀума эр ду, хӀокхо суна уллехь цхьа чӀогӀа кибарчка хьалдина, шикарный дакъа а догӀуш, шен шадерг ухоженный, шен хӀинца а даже. Короче, духкуш ши цӀено дара, кибарчка хьалдоьттина. И дакъа а догӀуш, и приусадебный участок ала цунах, даже язык не поворачивается, и нана доккху дакъа а догӀуш, ухоженный, кертахь, короче, сауна йолуш, погреб йолуш, хьайн, ну, летом или когда туда сносить продукты, картолка хилар, и хӀо хилар и так далее. Шадолу мел чӀогӀа хаза цӀено дара. Со-м кхузара сайн накъостега телефон тоьхна, иштта-иштта догӀу, со волчу хьошалгӀа веанера шен хӀусамнанаца, бераца. Ас дӀагайтара цунна. Юха чё-то он там начал, там затянул он. Мах хӀун бу дийца, мах хӀун бу дийца, мах вообще ерунда бу-кх. ХӀинца, допустим, хӀара цӀено, ас дуьйцуш долу шикарный дерг, да, 120 тысяч гривен дӀаделла-кх цара. Даже мел хилла долларах? Ну, вот даже на сегодняшний день доллар хьалаайча дийнча тахана, это сколько получается? Где-то 3000 долларов. О, не, а, ЛадогӀалахь, ладогӀалахь. Степан, Степан, 5000 еврох, короче, дукха хаза цӀенош еза ду-кх цигахь, дуй тӀаккха, хьадийца? Къамел дац, ярташкахь шорта цӀенош ду, кибарчкехь дина шикарный, 5000 долларов ма, а вообще пӀелг тӀе а бетташ, хьайна луъург оьцур ду. Плюс к этому прилагается цхьа 2 гектар латта ду, хьайн кӀа дӀаде, хьайна луъург дан. Кхетий хьо, сажай там сою, что хочешь. Чё ты мне не верится, гражданин? Кхана лам хьан догӀу 130 километров. Хезаш вуй хьо? Хезна, 130, да? Да, да, от Киева. Степан, собар де. Не, ас дерг бах, хьалуслаш, вежарий. Йо, ца вахча, ас хьан мер ду шуна. Кхана Ӏуьйранна хийцалур ду хӀара, кхетий хьо? Тахана долу сурт ду ас дуьйцуш дерг, прямо хӀинца ас къамел деш лаьтташехь. Кхечу пачхьалкхан гражданин эца бакъо юй, да? Ас дуьххьара хаьттара соьга, шолгӀа а жоп ло суна. Ю, хьо хьан ма веанехь, хьайн недвижимость оьцу, хьайна оформить йо, хьайна лаахь цхьа саг хьалоций, хьайн тешам берг вуй, иза хьайн как, муха олий, короче, управляющий санна дуй, иза а вуьтий, хьайн за границу дӀавоьду. Ю, хьо хьан веача, хьайн кехаташ кечдина, кехаташ аьлча, цхьа доккха кехаташ дац, Ю, хьо хьан веача, муха олий, чу а тоьхна, короче, нормально. Не, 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 не. ХӀан, Ибрахим, ладогӀа, хьайн вид на жительство йо ахь, дац? Ара а веана, чу вала веза, подать дан кехаташ. Хьуна отказ ца йо, хьайн паспорт. По крайней мере, тахана долу сурт ду, кхана хӀун хир ду ца хаьа суна хӀорш, муха эр дара, кхана. Степан, Степан, суна кхузахь уггар хаза гуш, сан дагана даьтта хьокхуш дерг хӀун ду хаьий шуна? Тахана вай къамегахь даьлларг дац, шаьш иццал бала хьегна, къахьегна имущество шайга дӀа а кхуьйсуш, йорах, хьалуччу далуш дӀаэха дийзира-кх маьӀ-маьӀӀера. Шайна юхадирзина кхарна. Ма дика ву-кх, Дела ву. Да, да, нийса боху. Хеташ верг ву. Хьан бӀаьргашна гуш юхадерзош ду, хьо сиха вац хастам бу. Аллаху акбар. Аллаху хастам бу. Алхьамдулиллах. Ва астаӀинуку ва настаӀинуку, али. Аллаху акбар. ЧӀерлаьцна меттиг е уьйциг, Стефан. كيف حالك أخي؟ ДаӀват дайта имаме, Ца хезаро суна, Сарани. Дабаде, даӀвате, даӀват. Йохи чӀерлаьцна озер хи хӀума йуьйцигахь. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ламаз ду, суна хууш ма дац. Астагфируллах. Вай вар воху. Рузбане ву вечара, иштта веза рузбане, вохуш вуй хьо. Нийса ду. Тумсо вообще вода ца ву цига. МогӀар, Аллах, тӀаьхьадитан боху, печать дац, Тумсо тӀаьхьадитан боху могӀар. Сабри. Маршо, имамо минбар тӀехь деш волу хьехам дац, Мухьаммад муха къонах хилла, иза гайтахьа да? Дела, уже маьждигехь дийца долу, дела, арам сан цецвала. Собар де, дӀаваха. Аллаху акбар. Суна хаьара хьо хьийр воций. Ламаз эца хьуна стаг хьавар воцу. Вадеши гӀуллакх дайта. ЛадугӀа, Адам, ладугӀа, это гӀуллакх. Дешан цӀа хӀун ю? Маккахь болу керстанаш буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаз вуьйцуш верг, сийсаз верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цуьнан ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа, цара дийцинарш. Музаммам боху, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар, субханаллах олу Делан Элчано, хьажахь олу. Ма чӀогӀа Дала ларво ша олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музамман неӀарш кхайкхуш бу, со Музамман ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Дела ларво. Цо дов дӀа муха деза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах хӀума тесна дитар. Как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитар ву, цо 1000 дов дӀадерзо аьлла, 1000 питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь. Уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, царна уллохь тӀехвохуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь олу, субханаллах олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа Музамман цхьа сардамаш кхайкхуш бу, ша Музамман ма вац олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо, дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. АстагӀфируллах, астагӀфируллах. Абба, Абба, хьан деда урамехь дӀавоьдуш цхьа нах, э, тотакх, хьо мича воьдуш бохуш, мохь бечу, ца хезча санна дӀавоьдура иза, вегийна бацара уьш бохуш. Соьга бохуш ма бац уьш. Шен цӀе ца яьккхира цо, кхетий. Сан бу даш, и салафин, и Муза Мухьаммад мичара хууш хилла, и хууш хилла цунна, и гӀораш хилла. Дала да, со шегара дуьйцуш ву бохуш, хьенера, оказывается, дин дайша, вассалам. Дала аьтту белахь вай, кху чу кхосса аса цхьа, тоже цхьа гергара са. Дела бу суннат даржо дезаш ду вай, Дела шеда. Непосредственно оцу накъосте ладугӀуш, оцунах чӀогӀа тешаш хьавогӀуш ву. Цуьнга аьтто хир дара. Вай, иншаллах, вай суннат даржош ду, вай дӀаваьлча. Марша юкъаметтиг юкъа ю шен. Цхьа минотана дӀаараваьлла чохь вацара, цхьа хӀума, цхьа цӀаналла тӀех ца ялийти ас. ЮхахӀотто йиш ю, Зайла, хӀоранна гай. Саламат дитина. ХӀора дӀадийци. Да, второй раз, иттуза а гайта мега долуш хӀума ду. Оцу Ӏуьйранна веанчо йийцина и дивизи, дивизи-м хир яц, цхьа полк-м вовшахкхетар ма ю сан бохуш, дан. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. А Маккахь болу керста нах буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаза вуьйцуш верг, сийсаза верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цунна ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам воху, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ олу Делан Элчано, хьажахь олу. Ма чӀогӀа Дала ларво ша олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музамман неӀарш кхайкхуш бу, со Музамман ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Дела ладо, цо дов дӀа муха дерза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитар ву, цо 1000 дов дӀадерзо аьлла, 1000 питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, царна уллохь тӀехвохуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь олу, СубхьаналлахӀ олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа Музамман цхьа сардамаш кхайкхуш бу, ша Музамман ма вац олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо, дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Хаза мо. Ой, ешшег цхьа оскорбление ма яц цунна, Муз-Мухьаммад аьлча ду. Адо юьжна Ӏаш йолу зуда хӀунда дийцина? Шахранис хаза эли, оскорбление ма яц и, Муз-Мухьаммад аьлча. Мухьаммад ала ма ца аьлла. Хьалха приставка ма ю йина. Адамс ма бохура, представить дина хьо, иштта дӀахьоьжуш, эй, хьаерзахьа бохуш, да, тӀехь моьхь бетташ. Хьо хьайна ца хезча санна дӀавоьду, дӀавоьду кхо, сан цӀи ма ца еккхирий цо. Важа, соьга баха, хьоьга баха, бохуш дац? Разборкаш ца йичхьана, ахь напрямую цӀи ца еккхича. Нормально ду-кх? Дов дезаш ца хилла-кх, Шаьран. А? Дов дезаш. Цу муьрехь аьтту бацара церан, ницкъ бацара церан, цундела иштта шадерг ловш хилла бах цара. Ну, шайн ницкъ ма хиллинехь, тӀаккха шайн хаза вовшах а кхетта, дуьхьало йина цара по итогу. Дуьхьало ца йина, наоборот, массо а хенахь тӀекхетта бу уьш. Кхетий? Дуьхьало еш ерг вай тахана цхьа ницкъ гулбина, аса гӀазкхашна дуьхьал бевлча хиг дара. Йоьрша ницкъ боцчу тӀекхеташ хилла. Иза ю-кх церан мел йолу хьаьуьйтуш йолу истори тӀомех лаьцнаш. Сийна цӀе ю-кх цига. Цхьа а яц акхара защищать ца деш, дин тӀом бан а бац-кх аса Мухьаммад бин защищать ца деш. Массо а хенахь вийшина болчарний, жима юьрташ тӀе кхеташ, иштта лелла-кх уьш, караван тӀе кхеташ, вай поезд. Аба, цхьа момент алийтахьа суна, дицлур ду, къинтӀера вала хьажа. Хьайн дуьхьал, хӀун яде, хьан ерза хӀокху бохучу хенахь, ца хезча санна дӀавуьйту, ну, къано доцу стихотворение яьккхина, наха цхьана нахана лехь декхаш бер а долуш, зуда е цхьа оха а вата, тоттур тур ду и тӀаккха. Со тӀехь ца кхуьу, ший и цхьа адам дуй, и хӀума лелийна. ХӀокхахь дӀагӀо боху вай, хьайн ца хезча санна. Это хьайга ца луьйш санна дӀагӀо, смысл ма яра хьуна, ялош, муха лела веза. Ну, кхано тӀаккха хьайн стихотворение яьккхина, бер дакхош, йижина Ӏаш йолу зуда муха ю и тӀаккха? Кто отомстит за меня? ХӀара ас яздина яц, хӀокху хьадисаш ма ду, Бухари хьадисаш, Муслим хьадисаш, хьо къобалдеш вац, хьо бусалба вац. ТӀаккха соьга хӀун де бохуш, хӀокху сурте соьга муха хьажа бохуш, сан хаттар ду. ХӀара лартӀахь хӀума дуй хӀара, хӀокху наха лелийнарг? Суна-м ца хета. Шега дуьхьал ца хьо меш, хьан верзахь хӀун боху тхо дайша, хьуна хӀун лаьа? Валойнца дехьа волу вайша, мила хӀу ю хьовса вай олу тхо дайша. Тхо дайша шен зудчо хӀу аьлчи, ша-м дуьйцур дац, кхин таг вохуьйту, нехан зуда ца юьйту, сан дайша-м бац уьш. Ас и лелош верг тхоь коьртана дика вац боху, хьайна да валахь, мила валахь. Адам, Адам, тахана примерно хьайн дешнахь хьоьца хьалкхийна хьайн накъостий бу-кх, буй хьайн школера дийна дӀа бовза а бевзаш? Бу училищехь дукха адам дой, со гӀаларий, нохчий, массо а къоман. ХӀунца тахана хьайн накъостий а бохуш, цара хьадийцинарг теша дезаш ма дуй вай? ТӀаккха кхунна цара а хьаюьйцуш ерг цигахь цхьа момент яц-кх цхьа оправдательный, кхетий хьо ас хӀун боху, цхьа оправдать беш. ТӀом иштта. Саба, вай оправдать йиш йолуш ала, нохчий волчу оправдать. Ну, муха дагадо, даже нохчий вецахь а даже, цхьа жимачу адамал йолуш верг хӀунца оцуьнан аса Ӏаешча, цара мел хилла болу церан тӀеманаш а, цара лелийнарг хьадийцча, просто любой религия, не то что ислам, нохчий, цхьа жимма а цхьа адам хилла аьлла, цхьа сформироваться а дина Ӏийна йолу хилийла племя. Царна юкъе кхетаголуш хӀума дац-кх иза, доккха хӀума. Собар дайша, оправдать. И иштта хьийзош хенахь, АллахӀ стенгахь хилла, маликаш стенгахь хилла, просто и лар ца веш, со тӀаьхьа ма ца кхоьру оцу гӀуллакхах. Уьш мичахь хилла? Хаьий шуна, и эр дарий аша цхьаммо? Скорее всего, сверху хьожа гу-кх хӀунца кхара, хӀун дан техьа хӀунца лахиш, кто там лохом окажется, хӀун дагадо техьа цара бохуш. Цхьа вай кхоьллан кхоьллинера ша шу, хӀунца вроде мел дерг вай хӀокху цхьана меттехь 3000 малик армийн луш ву, кхунахь 1000 малик армийн луш ма хиллий цигахь, да? Да, да, хӀунца а делча, Делахь адам кхуьйна ша хӀунца, иштта уже иштта ситуацеш нисъелча хӀун даг ду техьа цара, мос кхана ламош, дӀа а даьхна, керла дерг кхолла деза техьа бохуш, иштта наблюдать деш Ӏийна хилла-кх аса, кажется. Опыт дика хилла я ца хилла. Хьажан, да, значит, почему адам цхьаьнатера хӀунда дац аса ша, вроде массарна а корта а, куьг а, моз а, меллиг а, хьекъал а цхьаьнатера делла, йош иштта хьехам шуна хилла, йош иштта хӀунда хилла аьлла, ойла еш, думать деш Ӏаш хилла-кх аса, дац, шен трон тӀехь а хиъна дац. Опыт еш. Ӏаьрбошка а хьоьжуш, бая, Ӏаьрбошка а хьоьжуш. Ӏаьрбошка а. Именно цаьрга а хьоьжуш, дац вай. Да, да, окху маймалшна цу даг дара те, да. Шайн юкъе цхьа а ларам боцуш хилча. ХӀунца иштта хилча хӀун хир дара те бохуш, дац? Иштта го-кх суна сурт. Я не вижу по-другому. Вай новкъа бацара-кх уьш, шаьш ма-барра шайн дӀа Ӏийчахьана, вай Ӏадда дитина, дац? Валлай, бецара-кх вай церан караванаш ца лелийнера вай цу агӀор дӀа а, схьа а. Вай нормально, вай лаьмнашка дуй, вай метте Ӏаш дара, цхьанна дӀагӀиртина а дац. Йош, суна ца хаьа уьш, или просто путь, муха ала, некъ тилбелла хьабаьхкина олу дера, цхьа момент хилча. Ну, как их допускали? Допускали тем же хьалхо, эцу шайн юкъе. ХӀуманаш дина, вайна уже истори кхуза юьйцуш ю-кх. Вай мел верг а дуй, боьрша верг вий уьш. Вари-нанош насиловать беш. Боьрша бераш дӀа а дуьгуш. ХӀунца оццул а ницкъ бинош а тахана а дӀадийцча, представь, нахча ца теша-кх а цу хӀуманех. ХӀунда аьлча, как это возможно? Невозможно это. Нахча ма ву аьлла. Просто истори ца хар ду. Ну, хӀун, вай Дела дика ма ву, всё равно цо гучудаьккхинера хӀунца. Уже всё, там, къайла дахьалаг дац. Чтобы аз къайла дахьа, юха апокалипсис вуйра хуьлуш, интернет, свет, меллиг дӀа а аьлла, нам надо жить. Апокалипсис. Вот, ИбрахӀим, ала ца лакха соь, доккха хӀума ду-кх дош. Абак, хазилира. Аз зуй, апокалипсис, аз юй, аз яхь цара ещё 10 лет, хӀунца иштта хилча, тахана болчунна я цӀе лате ховг дац, я тахана хаа ма ца хаьа дукхахчарна. Иштта оцу ден тӀе а баьхкина, юха оттуда, если мы выйдем, тӀаккха дӀа нислаг ду аьлла хета-кх. Ца дахьа, всё уже, аз юха уже нахча Ӏехалаг бац. Ца дахьа, возможность есть, но цига уже массо а хӀума хувцалаг ду. ХӀума ца хилли, хӀунца гойн цара ютубаш дӀайохуш, блокировать еш, и резко электричество а меллиг дӀаяьккхахь, хӀун даг ду тӀаккха? Юха а мацвелча хьайн хьевзина, хьайн цӀа ца веача, хьо цхьаннахьа Руси а гӀог вац. Хьан цӀа гӀог ву, юха а хьайн огород тӀе гӀог ву, хьайн хьаьчӀиг дӀайий хьожуг ву. И вот так, и вот так. ХӀунца Ӏехалаг бац нахча, всё, дӀаделира иза. Шарани, хьо чекхваьллахь, цхьа хӀума эр дара ас вкратце. Хьажа, со цецвина волу, хьо укрой махкахь хьо юьрта бераш дац, 20-30 лет. Хьаъ оьхуш дуй, там программисты есть, шорта ахча дохуш, цхьана а вай суна, он там, ну, в среднем в месяц полтора зарабатывает до 10 тысяч долларов. Цхьа крупный компанеш обеспечивать еш ву и программным забеспечением, олий, обеспечением. ХӀинца Делан дуьхьа бакъ ма ду хьуна. ХӀинца кхузахь цӀазамаш хьаладойтуш я цхьа картоп, кхин йолу хӀума. И цхьа ши декар дой, хьан боху уьш кхуза болх бан, и кегий нах. Еза машинашкахь бу лелаш, Теслаш яц цхьа модный. Короче, хьан а бохуй, они не чураются, не чураются, то есть брезговать ца до-кх цара. Болх бо-кх цара. Болх бо, хьан чӀара а лоцу, сетками по 40, по 50 килограмм чӀара а лоцу. Цхьа, иштта цхьа тамашийна сурт ду-кх и. А вайнарш цӀера бовда кийча бу, бешахь болх ца бо, цхьа а хӀума ца до. Молодёжь йогӀанас юьйцуш ерг. А хӀокхеран молодёжь хахкалой хьан цӀа боху, доьшуш велахь, студент велахь, цхьана кхечу столицехь, кхечу Вайна цӀахь дерг аза искусственно даш ду тахана хьалха, иштта юьртахь бежана лелош верг а, кхин верг а цхьа кхо-йиъ хьан вовшахкхетий хьол коммунисташ, кулак ву алий, раскулачивать бина хенаш яц. Щас это не так преподносят, хӀан-хӀа. Бежанаш леле хьан дӀа зӀаннахь яьжа, кхидерг меттиг хьан пазбишаш ца хилча, хьан дан хӀума ма дац царах. Кхетий? Хьол хӀунца, например, гӀалахь хьалаьтташ, Суьйра коьрта, Алды, Мичурина, оцу юьрташ ма юй, цигахь иштта лелийна бежанаш. А тахана ца леладайта, ну, соседашна кхо хьожа эх, царна дика ца хета. Представь, искусственно даш ду иза. Кхана юха иштта хӀума ду цигахь лелош дерг, дуй? КӀезиг лелайта хьоьга. Валла, цхьа тхан юьртахь муьлш хӀинца, на память иштта, на пальцах посчитать дича, 12-13 стаг хаьа суна бежанаш лелош, нана яккхий коровникаш йолуш, 30 голов, уггар кӀезиг йолуш дӀахӀоттийна. Если уж белахь, поинтересуйся, цара оцу Ӏедална дӀа мел ло, сколько они отстёгивают, цара олу дац, бехк бац олу. Суна хаьа, Пример. А пастбища где они берут, чтобы коров выпасать? Вот мне интересно. Юьсташ бежанаш ю. Окху юьйцучуьнга это уже фермы, это ферманаш, они нормально, ферманаш, они отстёгивают, мел дерг декларировать деш, мел дерг хьадохуш ду. Я не этих говорю, а тахана ас юха а бах, хӀунца тахана 200-хьа, тхан ненан цхьаьна еттано суна хьайтарехь, не то что нашу семью, соседчеран цхьаьна прокормиться дан вытянуть бина-кх аса бежано, тахана иштта шайн кхин аьтту ца хилчи, бежан лелош берш, цаьрга уже они притесняют, лулахошна хьожа йогӀий, дӀадахийтина-кх хӀунца, сан дешичи зудчуьнга дӀадахийтина-кх бежанаш. Вот всё это при коммунизме вай цигахь мел ду уьш леладайташ дара, а щас вот так появляются такие люди, котамаш уже, котамаш-м уже леле а ца лаьа цхьанне а, дуй, хӀунда аьлча уже получше живём, прогресс. Дело не в этом. Тахана хьо хьал а вахана юьртахь дуй, хьо бежан лело воллай, кхарк белла хьан, уьш сов а девлла хьан, цунах навар хуьлуш хили, всё, ты должен конкретно отстегнуть. Хьалха децара иштта. Да. И тхан ненан да, примерно, цхьа говрга ленаш тухуш деш и цхьа йима, примерно, представлять до-кх аса цу хенахь муха хилла. И цхьа хӀума хилла цуьнан дац, кулак ву аьлла, дӀа а вигина, тӀаппа а вайна. Цундела бу-кх вай кегий нах, массо а дуьне мел ду дӀасалелаш. И вай а цига хилла йолу историш вообще цигахь школе юьйцуш ма яц. И не рассказывают это. Вай дӀабохор, вай бехк хиллий, ер хиллий бохуш. Цундела ма ца хаьа тахана, берана чохь дийца а ца боьххьа хӀума. Кху дӀа а вахана школе цхьаъ лишний хӀума алахь шена проблема. Цунах, оцу берана сагатдеш ма ца дийций тахана. Вайна эшаршкахь аьлла хьадуьйцуш дара, вай ецара иштта связь. Интернета не было. Но у нас это в песнях, в стихах, везде это было. Дуй? Вай кхин ладогӀа хӀума а доцуш, мы слушали это и запоминали. Тахана ховцадала кхара. Яхь дала дуьне. Суна YouTube чохь шарани цхьа кӀант гира, цхьа 16-17 шо долуш хир вари. Ну, меньше 20 ему было. Арахь саца а вина, опрос еш, иштта хаьттара цуьнга, хьуна хаарий, гӀазкхийн маттахь дузий хаттар деш, что 23 февраля 44-го года был народ выслан в Сибирь, Казахстан, из Злажа аьлча. Не, я про это ничего не знаю, бах, Дала хьажа, нохча вон, жоп луш верг. ТӀаккха йо. Степан, Степан, оцунна тӀехь оцу заключение ян мега дац цунна, дукха шера хаьа, просто тахана ала ца боьхьа. Кхетий? Ду хьол, сталинские репрессии санна ахенаш тахана детям это не объяснишь, но они знают прекрасно, хьо дийца волахь, хьо кхана дӀахьоггуй. Хаьа хьуна, а хӀуманаш дуй, ца хаьа бохуш, я не верю. Валлахи, хаьа суна мел вевзачарна, хаьа, бераш ду-кх шуна иштта 20, 25. Царна хаьа хьуна аса, кӀорггера вай, уже 300 лет, ой, 400-летний историш ца хаьа. Вот эти моменты они знают, но боятся сказать. Степан, цӀахь тӀаьххьара маца хилла? ЦӀахь маца хилла хаьий? 13-м году хилла. До этого в 2008 году хилла. Да, ещё нормальные времена-то был. Это. Не, а сам боху куду, 95-м, конфиденциальная информация ма йийца кху чохь, хьа, хӀу да. Конфиденциальная информация юй, хьайна дийца ца дезаш. Ну, хаттар дича, нохчийн маттахь хаттар дича, дуьхьал жоп ца делча, со волуш. Конфиденциальная информация. Кху чохь хаттар динарг ву, цуьнга хаттар динарг, ца динарг конфиденциально хӀума дуй, просто предупреждение ю шуна, чохь болу зрительш, слушательш. Конфиденциальная информация кху чохь ма йийца хьа а хӀу хатта. Шайн конфиденциально. Вуьшта шуна бен дӀа тӀехула дӀадуй любой информация, пожалуйста, йийца. Не, конфиденциально цуьнга хӀумма хоьттуш вац. Просто он так заявляет, что вот в Украине молодёжь рыбалки боьлху туда-сюда. Нохчийчохь ду, Степан, иза рыбалки лелаш нах бу, тобанаш вовшахкхетта, лаьмнашка садоӀу нах бу. Я здесь постоянно на месте ву, царна выезжать деш волчу. Вайн некъа иштта, хӀинца кхечу махкара нах баьхкича, ша Европе кхаьчча санна хаза ду шу кхузахь бохуш дац, баккхий берш меттигаш ю вай кхузахь. Не, это я не оспариваю, потому что со ма ву хьоьжуш, даиман са ма гатало сайн махкана. Да, преобразовалась, да, там чӀогӀа расстроилась, хаза меттигаш йина, и хьошалгӀа бохучу нахана йина меттигаш. Я это к тому, что, да, цара вайна хьабаьхкина папуасаш ма бацара, шадерг деш берш. Нохчий бу, нохчий даимна цӀена Ӏаш хилла къам ду. Поэтому чеченцы сами чистоплотный народ. Цунах цхьа а шеко яц. Просто ас юха а боху, на территории России Ӏаш верг вуй, цуьнан дийца аьтту бац, ас даже хетта а ца эша хӀуманаш. Кхетий шу? Оцунна дан дезо привыкнуть. Тахана пока вай аьтту бац. Тешнабехкаш хилла цигахь. ЮьхьӀаьржо мер кӀел ю олуш, эрна олуш ма дац и вай. Вайна хаьа иза. Мы это знаем. Вай хӀун ситуаци ю а хаьа, вай хӀун ду а хаьа, вай къам хувцаделла, ца хувцаделла а хаьа. Цара хьол аренций кхара вай муха ала, преподносить беш. Цаьрца бу вай тӀом, вай иштта дац бохуш дуй, гӀазкхиш, гӀазкхи бу вайна деш берш. ГӀазкхи тӀера дӀа ма бевлли дуй, иза цкъаллиг цкъа хила ца хилча санна, маьрша дӀахӀутту шуна Дала мукъалахь. Аба, хӀинца вай махкахь кхиийна бежанний, эцу суьйлашкара хьадахьаш долу жижигийн мел йоккха разница ю хаьий? Вай махкахь кхиуш дерг цхьа а и молханаш мийлуш яц хьуна, а цигара хьадахьаш дерг бурула можа хуьлу кхин жижиг цара цхьаъ етта а етти цунна. Нарушается хи дӀакъастар дац организмера, и галдоккху цара оцу бежанна, естайо кхин оха. ХӀинца ши жижиг Аксакал, кхета со, хьаза, о шай, эцер гойн, нах бон, бусулб нах бон лелош беш. Тахан хьажа, кхин дийца ма ца еш. А марха къобал дашши, а гӀурба дашши, а ши праздник мимой да дац. Эц праздникишка именно а мах хьалбаккха-кх цара. Массанахь бон аз по миру, не там, только у нас. ТӀаккха муха хила аз, наоборот, мискаш охьабаккха безаш бац, я керист бу бохучара год, два, три, весенний, летний, осенний бохуш, скидканаш еш, хаза нехан санна дуй, доступно цены создают, а мы, наоборот, их поднимаем. Это вай дуьйцург. Это шу. Вуьш цӀер тахана бежан дуй, цуьнан а голый бульон даже, мелчи даже, кхин хӀума ца эша-кх жижиг. Цуьнан бос кхин берг бу. Кху Европера дерг а мел молодняк а эца дум, тӀера дум цхьа вообще цхьа кӀай цхьа сало муха ала, цхьа мехь санна хила. Разница ха ма ха, муьлххачунна а ха. ХӀуманаш ду, тахана вай кара дац хӀара. ЦӀерачаьрга ларле ала деза, лишний хӀуманаш ма дийца ала деза. ХӀунда аьлча зама юккъера тахана иштта. Лардала деза-кх кхузахь хӀама. Абак, хьо ца кхета, и мах хьалаайбарна, хьо проверка еш ю, хьан иман муха ду. Во-вторых, это мотивирует, чтобы ты больше зарабатывал. Шарани, хьажа, цхьа хӀума ала гӀерташ вара со. ХӀун яра шуьра, хӀинца цхьа накъосто хаьтти, иштта цӀахь маца хилла йоцуш дас да аьлла. Ас дуьхьал жоп делира цунна. Со ала гӀертарг хӀун ду? Делахь, тахана цӀа вахча, суна ницкъ бийр бацахьара, со хьийзор вацахьара, сомнение юй сан дог-ойла бахьанехь. Сан кхетам буй, если б мне не пришлось бы там, если б против меня, ну, не применили бы незаконные действия, хазахеташ, цӀа а воьдуш, хьа а вогӀуш, Ӏийр вара-кх со. Тахана иштта сурт дукхачаьргахь, хӀокху чохь болчаьргахь а ду иштта сурт. Цхьа, муха эр дара, цхьа по беспределу хьо хьийзавайта а ца лаьа хьуна, вайн дукха меттигаш ю-кх хезаш. Долуш ду, аксакал, ну, иштта момент чу кхета веза выраженешка, аксакал, я так понял, аса цигахь ву, цундела цунна дикох го. Ну, оха ма ца бахи аксакал цигахь хьол, ер дуй, важа дуй, вон дерг дуьйцуш ма бац и, кхетий? Иштта тонкость чу-кх кхузахь ахь цхьа дош дуй, лево ала хьо, нийса ца кхета. А ду вайн юкъа дуьйцуш дерг. ХӀунда сихвала ца эш, вайна хаьа яра, массо а хӀума заман хан яра, шен зама тӀе ма кхаьчча, юха а хиг ду вай, 85, 80 лет Ӏийна вай, иза при коммунизме иштта дӀадуй, уже свобода дага а йоккхуш йоцуш, дагахь а йолуш. Эццахь момент яьлча, мы использовали этот момент. Оцунах вай гӀуллакх хилар, пока бусулба де дуй, а чу а тоьхна цара, вай гал ца деккхинехь, вай нормально Ӏаш хиг дара аьлла хета. Суна-м хета иза, это моё мнение. Но тахана юха а йогу ю аса, юха а хӀунца яла, юха а оццул 80, 70 лет ждать дан а ца эш. Юха а яла возможность ю, но а яьлчи, хӀунца кхуза еш заготовкаш ю. Вай уже вовшах, хьо как мы расстались, вай декъа а декъна, дӀаса а девлла, арадевлла ма дуй вай? Вай массо а, хӀаъ, дика ду, мы останемся под сапогом аьлла, вай ара а ца долуш Ӏийнехь, вай эцца дӀа Ӏагдара. Цундела вай ца Ӏийна, хӀунда аьлча вайна маршо лакхаро хеттарг араваьлла цигахь. Ца ваьлла хьуна аренаш езаш ши, я кхуза хӀун ду, вообще яра кхузахь хӀун ду ца хууш хьа а баьхкина, Ӏаш ма буй кхузахь. Кханий лами дӀадерза, кханий лами дӀадерза. ХӀан-хӀа, хӀунца доьрзуш дац, но тем не менее, хан хӀунца юха а юхайогӀу ю, аса юхаечи, юха а барт вай бохабан а кечам беш, иштта хӀора ден а провокацеш еш хьабогӀуш а гӀазкхи бу. И ду вай дийца дезаш дерг. Кхетий шу? Нохчий шайна юкъе массо а хенахь, любое время дуй, вайна юкъера дерг вай къасторг ду шуна. Вайна юкъера дерг ду, Кавказ юкъера дерг ду. Я гӀазкхи тӀера дӀабевлчахьана. И ду вай дийца дезаш дерг. Кхетий шу? Ваьлла шу. Цхьа хӀума эр дара ас, хьо ваьллехь. Примерно ситуация муха ю аьлча, таханлерчу дийнахь вай нохчий чӀогӀа ойхьазбаьхна, шен къоманна тӀехь таӀзар латтадеш нах хуьлу. ХӀинца примерно хьо цӀа а вахана, цӀахь хӀинца хьан верзал ахь хӀокху интернет чохь хӀорш дийцар, хӀара дийцар аьлла, хьан а валавой, таӀзар латтадой, примерно хӀинца вуьш ву-кх хьо, вуй, примеру я говорю, иштта деш дуй, даций ца боху шуна ас. Я то, что не видел, не хочу говорить, но то, что слышал, могу сказать. Цундела без утверждений. Примерно лаьтташ нохчий а волуш, лаьтташ гӀазкхий а волуш. Эс нохчичуьнга со ца вейтар, эс гӀазкхичуьнга воьйтур вара-кх ас. ХӀунда вара аьлча, суна сайн нохчийн къам деза. И дика делахь, вон делахь, суна и къам деза. Цхьа са диллина ву со эс хӀуманна дуй, дог долхо а ду со эс хӀуманна, Дала мукъалахь цхьа хан тӀекхочур ю, галваьлларг метта вогӀуш. Къинхетам нохчашкахь санна къинхетам хилла бац, но нохчий бу бохуш лелаш шорта нах бу, вай мотт хууш, и таӀзар латтадеш. Хьал цхьа суьйле генерал вара-кх, вай цӀахь чӀогӀа беспредел лелийна цо. Комендант вара, мила вара дага ца догӀу суна, в каком районе. Цуьнан цӀийнан да вийра цо, йоӀ яхана, вийра-кх цо. Шуна хезна хир дуй? Дуьненна хууш хӀумаш ду-кх уьш. Цуьнан фамилия дага ца йогӀу суна, суьйле вара-кх. Хезна, Дала мукъалахь, а хӀуманаш дуьтург дац, Степан. Уьш уже хезнаш ду. Не будем загружать чат. Хьан дага а хайна, сан дагара дерг вай аьлла, цхьа уггар лаьтта ца еш, иштта цхьа дальше тема кхега, хьо дӀа къамел дай вай, вайши къамел даш нисъелла, дӀайогӀу гера юха и чат. Кхетта, мел дерг вай, массо а кхетта, хьан ахь олуш дерг кхетта, ас бохучунах кхетта. Цхьа а проблема яц хьуна цига. Всё записывается. И подтянулся сразу до 112. Фанат Путина, артист балета «Полумя», пожаловался, что ему запретили проводить концерты. Поработал. ИбрахӀим, суна интересно хӀун ду вай? И хӀинца и Судане бахана дац, и церан конституци скопировать йина, и церан шариат вайна хьадагӀа гӀерташ хиларш бац. А бусалба нах эцу Кувейтехь бу вуно дика Ӏаш аьлла. Оцу Кувейтехь дерг я Саудовский Аравехь дерг и хӀотто хӀунда ца гӀоьртина ву теша уьш цу хенахь? ХӀун аьлла гӀерта хьуна? Суданехь чул гӀоле ма яра цигахь йолу положение. Что с ЦК КПСС передали, то и предложили там. Взяли, кто подписывал эти бумаги.